Ndizi TV ubwensu bumugushi nigo bono yakire nikirundekerene negokore una ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerubiri emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV ubwensu vuomugusi. Mambia yama tuko yiwiki gochakire Jumatatu goika Ijuma chinsa 12 cha mambia goika chinsa isato imeya Ndizi TV una botambe to chakeli litukuri yao ase ogwansu tumede na manga koraganire litukuri goro no tukobogima konde bone mambia ni goto kwarigania ase morobiri ogwe ensaki umete sara no mete ensaki Enzakia umete na mugasogete umete mambia ewa no mada tena ki tiganda soki gerogo isiko nda nyenzaki na nenzaki umete ne bwate vitamini ne bwate ona entwe manjo moriga lintura gotika maiga imana tuno to kwa vitamin D gete vitamin D murubiri no yo mubuka ugochakia na kurosa litukuri yao asenjire ndunge kigima Enzakia ya Ndizi TV sugo kumanya iguru yamangana siasa aliatekire obochenu chisemi richiko na boigo iguru yamangana yigenka karawe ikiwe sherabneri ya committee maximum prison egitire iga imineti igota keirobenye mali bakokore egesibo kiao kirigwa spiritual surgery yo umirana na Sara Untita na Brighton Makuri emitandao Facebook ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni otonyora Ndizi TV News na sensemeli ya Twitter na vogoto tweet ase @Ndizi TV News inadhina toka nyora uchumbe yao asenjira yogotirano baigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS osabali mogo torora kurwa sinsemo chama chingumbwana nsesimo tokoroka diaspora amago tonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera umchurigie imeya Ndizi TV tambe ekero kwa Brian Saginise na ase screen ya umwanchu muregereri igo mwanya na koreteire umuroberi bwomoganone wono kinko genda isiko gari no egote gose science congress ebintu munebigo konyorana igo manyire nabantu bamanyete nje timba manyete abantu abangaini konyo muntu sili aroka ngano muntu ngaini antu ansa komobo ningo chikodigerie sabu muntu abwatedi ekero bwatedi tingo chagokana na toko munyagitari omya lakini nonye kero tukurwa amariogo ngwaka tore sabuna ediogeri na umurwaire oyo gose na umwana oyo ndire equivalent sabaria yichi kilomita chinyinge ni yego chaka nekerengererio kyo gikubikirwa umupia yaunchuka na koba ubunchoreria ububokororekana asumurubirio gwesabaria yobonchoreria nigo tukwemanya amanke iguru yogo chaka ubonchoreria koremereria na boigo kumanya ebitango biria biraroro boigo nigo tukwirira iguru yabaria baikiranire neganka yabo yogokora ubunchoreria bwibirenko bigoro mwancho murina kwargarire meyo murobiri bwe sabari yo bonchiri murobiri ko yetu na inche ndemo Steven umerana na Steven ndemo kirituko ria lamisi enseye muninsu ya maragoba na boigo mwiroro rituko ria Jumatatu chinsa isano libiri nechidegeka 15 chia mogaso imeya Ndizi TV Kero muntu nabwatu muganoye kurwa iboretwe goikabono korende ngero egentekemo kegwatanana omugano yomo guchie sumuganonde negentekyo numukia bugwetoma kegima ekerenge kenene asumurubiriyo yo no kurbugo sigita guchiase umuntonde irionere amanye gwetoma gwekebirenko byigoro
Brian Sagini Isena nigairire ribagirio na gwisaransa n'abantu ao irio gukorentera emegano yabo kira ritukurie juma Chinsa Ibere chiabutuko na boigo mwiroro ritukulie Jumapili Chinsa Isano na isato goika Chinsa kianda Amayia Ndizi TV. twatarire imeora wangoro wagusi okoretire emegano ao yenchira abonchori ao abakonyara bakore biashara byabo na joint organization mekusanyike yaba chi artist ensengi ndobate South Africa imanyekaina samagana ya mabira amanyekaine buna gold ndobate Zambia imanyekaine gwetera copper kurende ime ya Kenya orongoro wagusi ero manyekaine gwetera soapstone gose amagena aya amanyekaine buna amagena yegware okwantu mbaigete ngakinero baigete bakachaka ku embrace art bakachaka kunye yani kunyanja omokene no karanda ukaribie stera nyago seta omokene no karanda ukaribie njera nyago seta kaingucha kainkoronga oreya Chingi gikero cy'umugusi n'umurobyo w'igikoro cy'umugusi uyure n'ikirenga ikigukumanya cimbwe cy'umugusi cinkenco cinsoni amunuboroso w'umunyagitinga yo bakomanyi nagiango era abana bamura bakabekirwa service egesara tekyumungo mugakabachegesa mugakonya kubateye mangana ayu no mungina nero karansa nabanda ali nyumba manyasa ba karansite naro komya bayiseke abaganga abari kunyara barasemeino umuralia Vincent Onyancha nigo isaransiri n'abamanyi b'ikigusi iriwo kunyoria kugosemia na gukumanya iguru y'ichinyiga kirecho chingekero cy'umugusi agano tokurigera mange tokwana mange kera togukwanira igoro y'chingekero cy'umugusi twesemye kigusi na kebinto byare na kebinto bire twari tarikinere kira ritukulia la misi Chinsa Ibere chiabutuko na boigo mwiroro ritukulia Juma Chinsa Isano na Ibere nejideke 15 chia mugaso Ndizi TV ubwansu bw'umugusi umurubiri ukubwatia nigo kurigirariwa n'ibigori byonsi tigana inde mubake tato yobeire muya oyonyore libageri lya bene na inde nyare gochicha asembeo batogo chikolisanga lingane liga na inde abekira sobogima bwane gere tuchikunga nara liaganetie tuchikuya orokereria aselituke liga tiga tusabe egere tuchi kosoma lingana lya tata mochenu na kobakire na ina koiro bonene biamona senge nchotu anchete biamona senge nchio bwarobo kwatorusiri nari watokoreire ayagerire ntwe twanyarire kurira na inde litukeriga tata tuyariganiria senge nchio yogo chia koigwa lingana lyao go twasabire nga goetera seringana liga onyare gotosesenia okwana mona intwe na inda ya bunorigetie aserieta lya Yesu twasabire na kwegena amina lingana lyali tukolia lero korwa se kitabu gya Jeremia 32 tosome 2 na isanemo goike 2 na isanebere Jeremia 32 tosome 2 na isanemo goike 2 na isanebere nige gukwana iga elio lingana lyo monene ligacha ase Jeremia likamotebia rora nche omonene Nyasaye bw'abantu bonsi ine gentonkere gesinyete amarikaya anyasaye twasomire ligagukwana nga lingana lya Nyasaye ligacha ase Jeremia igonga chinga kichonsi ekero Nyasaye atagete gukwana amona abantu baye nigagwetera asaba somba baye igonga egento lingana lirigo tworokera linkelinga Nyasaye tanya gotiga gukwana amona barabaye Nyasaye tanya gotiga gukwana amona abamwegenire abakomutunyana na komukorera sobwegenwa banta bangerero iga nabo bagotebanga Nyasaye nkaraga kwanire osenkaraga kolire kenakeria yaya Nyasaye paka rero iga nagerete gukwana n'abantu baye na okoba moyo kwaito kosokoboka na korara na gokora litogokora kera lituko ngwetera asokobwa kwa Nyasaye amarikaya ga gukwananga
Nyasaye agakwana amona Jeremia okomotebia ngarora inche ninche omonene Nyasaye bw'abantu bonsi nga Nyasaye niga komotoma Jeremia wetera asiringana liaye okomotebia nga gendo nteberie abantu nga inche ninche Nyasaye bw'abantu bonsi nikigekogera nainde tata akomotoma omosomboye achigotebia abantu baye nga erenere Nyasaye bw'abantu bonsi nasengencho ekero Nyasaye to akorigereria kurwa igoro ekera akorigereria makora ito akera rituko marange tarikogokigwa na ritogokora negekogera marika ya gukwananga gwetera asa makora ito marange nigotokomogeche Nyasaye marange nigotokwenyora togokore bibe byageranga twanyara kurwa soboronge bwa Nyasaye aya naro Nyasaye komotebia Jeremia ngatebia abantu bane banyare kongiranira ekiagera bantigire bachakire gosasima yatari boronge bangeire gotunya na mewekana na koyesasima bangeire gweatanana na kwerusanania kurwa sobonene bwane batebye nga inche Nyasaye bw'abantu bonsi ngekero baranyare kongiranira inche ninyare ko baamaya inche ninyare ko basesenia inche ninyare ko bagwenia amarikaya anyasaye nigagoticha ase Jeremia ase chinga kichigwenerete bunabo narero nainde buna Nyasaye antomire hocha sobogima bwao egere nyare ko gotebya nga licha yari akero kendo goyetera licha yari kero kendo kumira na monaro obotuko no mugaso tata iga antumire nyare ko gotebya nga ere na wanchete Nyasaye ta kunyara kogotiga onyare goetera makongwa kera chinyencho akerora nyare gochicha sare na indo nyare ko mwegena ere Nyasaye oyore to gukorera tacha yetyonde osetari watanana tatai watanana mwanya bantu nde bwensi neye kogera agotebya Jeremia ngagendo banteberie licha yari akero kende bakolire maminche yane licha kero kende yebibe biri bakolire inche Nyasaye tinko batiga ekero baranyare gochicha sende asokongiranira ninyare ko bakora banyare ko babane ninyare ko basibya na boigo inyare ko baribaga asoboruoti bwane nege kogera amarika ya macheno gukwananga asegetabu kia Yohana 3:15 ngana kinyasaye ayanchetense hoikakarwa omwana oyo momwaima ngerinde muntu nde bwensipi oyo mwegenire tasira otatiga anyare koba nobogima bwa kare na kare igonga Nyasaye oyo wancheta abantu bonsi nigago kwananga nabwa tomuroberi omuya gocha sabari bakomotunyana gocha sabari bakomokorera igago kwananga omuroberi oye abwate gocha setore no muroberi bwogo tokorera maya no muroberi bwogo tosesenia no muroberi bwogo togwenia no muroberi bwogo tosibora igonge gento gyoka toganetie imasama kimaito egere Nyasanya arego ikeranio gwancha kwa ya setore no komotunyana no koriege naringana lyaye ekiagera gukwenanga ngoetera senchereye ngoetera sobwanchani obobwaye bwagerete akanyara komorwa Yesu Kristo agachaga kwa asengencho ibe byeito aya naro akomotebye Jeremia nga nagotomire ogendo banteberia abantu bane nga nche Nyasaye Inyasaye bw'abantu bonsi incherende yose bibakororekana kero kende abande bakweroranga tibakonyara gosembari nguru bande bakwerore bachandegete bande bakweroranga kero kende barabataka lakini amarika ya machanu gago kwana Nyasaye niga komotebya Jeremia ngagendo banteberie inche Nyasaye bw'abantu bonsi babe ngakero kende nkwenyara bare babe mbali kwenyara babe kero kende abatambe baba benge baba banetu ncherende yonsi pira toke kero kende bakororekana inche Nyasaye nimba nchete na inde nimbwa tomuroberi omuya hocha sama gimabo amarika ya machenu tuasomira ukwananga lingana lyo monene ligacha ase Jeremia likamotebya rora inche omonene Nyasaye w'abantu bonsi igonga ngakiende yonsi Nyasaye atagete gukwana amona abantu baye nigagwetera asomosomboye aya naro anyarete komotebya Musa ekero Nyasaye atagete goturya abaisraeli korwa senseri ya Misiri Nyasaye niga komotebya Musa
ekerero ky'abantu bane kyang'ikeire ninganetie nyare kogotoma onyare kobatoria korwasa amaboko aria y'ababisa. Bibiri gukwananga Nyasaye nigagotumia omonto n'omonto oyo agotumia goiketo okenga namwanchete nainde namweteri bagaso obogima bwaye. Musa nigagotumigwa amo na Nyasaye ekiera Nyasaye atagete gotoria abaisiraeli korwasa amaboko aria y'abamisiri nabo iko bunamutumire Jeremia anyare gukwana amo n'abantu baye anyare kubatebyanga Nyasaye n'abanchete nainde nabwate omuroberi omuyago kyasamagimaino ninkiye kogera mokorolekana kobare kurwasa omonene ninkiye kogera mogendete gokora yatagwenerete nainde Nyasaye kabanchete nakiyare nkibuya aseritukeri munyare kumuiraneria muiranere ekiagererega gotebanga inche ninche Nyasaye bw'abantu bonsi incherende yosipi era tokokorolekana ayare kuabeire kogoetera nagokwana gochisenga ngarora inche ninche omonene Nyasaye bw'abantu bonsi inege ntonkere gesinyete asoboki moboiga mwanya bantu marange gagotoka gagosinywa marange mwanya bantu igakobugwa marange mwanya bantu nigakomirana n'emechando egera kero kende emechande ligosama kongwaria anyara komwata na kurwasa omonene aya naro Nyasaye akomotebya Jeremia anyare kubatebya mwanya bantu nga licha yaria bagwetera licha yemechanderia n'amakongwaria bakomirana naro litukogo kyaserinde inche Nyasaye ninyare kubarwanerera nainde nyare kubabobui igonga Nyasaye oyole twegenire inyasaye okorwa obobui asebaria bakomokorera ekiagera gukwana ngaine gentonkere gesinyete asare ingana ndiro limusinyete Nyasaye kero kende mechando nero genete gwitira ekorolekana kobe mekongu Nyasaye atanyare ekiagera gakuboria iga ine ingan gentonkero gesinyete intanyare kubakorera ayekero kendo genete gwitira makongu akera chinyenjo ayekero kendo orochenga Nyasaye ogotigire omonene okwangire yayetara gotiga naye kwa mutigire Nyasaye muiranero monene ekiagera gagukwananga inche ninche Nyasaye bw'abantu bonsi Nyasaye tange tionde Nyasaye takayeti mwanya bantu kero kende mwanya bantu nabo bere atanane na kwerusanani abande bagotige bakwange nonye nase chinga kichiriyo baganetie ekiagera kereme chando yachire ekera marwa irachire ekera makweri yachire abantu abange nigo bagotema gwatana na kurwa saba mwabo nonye nekero kiriba baganeti lakini gontegete kogotebyanga neba nobo kongubungana nga kyogo etera ekero uranyare kumwege no monene ochicha sare ereta kunyara kogotiga igontegete kogotebyanga litukerimo Lazaro orenko mosani o Yesu kaigwa nga Lazaro okure akagenda omochiojo Betania nyuma matukane kaelire katindekirwe Amerika matenuga gukwananga Mariamu na Maritego bakumubolinga nga ikonyore mosanio bono tayo kure na bono tindekirwe matukana elire Yesu gakubatebyanga tina abatebeti oyoranyare konyegena naroro bonene bwatata okare kubabolinga nga imwamubeka bakamoira bakoboina lakini ko bakomokia soboine bakomotebyanga oyotiokire omonene oyotiokire lakini asenye nchora saro arenko mosani o Yesu tachieti koiwogo tioka kwa mosani oye kurinde agatumia obobuya mone chinguru cha tatoye komobokia Lazaro korwa saba kure ndagete kogotebyega mbare barya bamutindegete mbare bachite gokore misa paka bagasangirerie sataka bakaira bakatikisa ngoyera maino kure abayiri bagachaka konganya abantu boka batigarete mbari kero kende be amate barega barensema ari bamenyete ensemo iga bare gochicha baba engona naende bairana nyumba lakini Yesu gachicha akareto gosemeria
asogo semerigo tarenge baria ba chiete bamanyetenga Lazaro kule na indo tindekirwe ko bagocha koigwe ribotinga na inde Lazaro bokire abange tibegenetse kurenda abari bachite bakaenekia bakamwanya sawo bonene timanyetinga ninkigete go kwasobo kimabwa timanyetinga narariayo genete go etera kero kende byasara byao nigo bgendete koira nanseri tuko kya serinde kero kende kwaberi go korwara sama tukamange turanyoro kogweniwa nigo genete go etera makongwa kera chinyenjo abantu bagenete kogo chaya na kwanga na kogwatanana asengenjo yari kero kende ogenete go etera lituko kya serinde igonta gete kogo tebyaga ninjua somo nene Nyasaye ta nyakonyorwa na indere ngana ndiyo dia nyakomosinya iga gotebye Jeremia nga gendo banteberie gendo bamborerie ine ajagerire abatananire kurwa sende ajya kubarusi kurwa sende banyago jabantebye barore goseni nyare gosinywa ekyara gagokwananga ine gentonkere gensinyete ntanyare gokora igo Nyasaye akamutuma Jeremia anyare kubaboria abantu inga gentonkere kimosinyete Nyasaye atanyare kubakorera na sekimo kororekana kobare kurwa somo nene na sekimo kororekana ngana ba Kristo more kotimolibo ayare mogo kora niga kwango bo Kristo ekiera mogo kora yatagwenerete nabo mogo tokase nyumba yo monene nabo mogo tera buya nabo mukora ndi buya nabo mogo kora ayare mutagete buya ayakuba gokia lakini goetera saa yonsi mogo kora nonye na se nyumba ya Nyasaye tari kwenyorero bonene na kiyare nge buya seri tukeri buna nainde tata ndetire buna ntumire go jasore buna mutumete Jeremia onyare ko yege nari nyari ya Nyasaye ekiagero yontumire ontebiri nyare ko gotebyanga Nyasaye inyasao bonsi nabera tukinga abantu mbare bagwatananire abantu mbare kero kende batatageti ko korora lakini Nyasaye togo korera ekero turanyare go chichasare ereta kunyara gototiga ta gototiga seme chando ta gototiga tosire ere nanyare go tobwato koboko na inda nyare go tobwera isemerie ingararia Nyasaye mwanche Nyasaye tato yor togo korera no mwegenwa na inde na tuanchete ingana ndiyo limo sinyete atanyare go tokorera kintunke yokerege komu igonta geteko gotebye ngari tukerimo Abraham kaligania abagenia tamanyeti kumbe naba malaika akaba amaje bakanywa akaba indagira bakanywa kuba igotire bagosoka bakamotebya ngumwaka ugoce kinga bunenje Sara omungino nabo go lyo mwana koboko tigango tebye ngigento keria gekaba gento kyo gokumya ekyagera nelingana konye Abraham aberika gosabera asemya kemenge nganya sanya are komokorera ngagoetera sokorwa mache hochi asabanta tamanyeti goetera sokorwa ndagera yaye asabanta tamanyeti nakobari ganibuya ekagera akaumira na munogo sensenia aberika gosabera semya kemenge kubago kwana linganeri Sara uchire gosibye bintu abageni bariyerire chikoni kachi koigwa buna abageni bari bago kwana ngananyo ro mwana agaseka ekiagera lingana liliaro lekanete ko bari ko mwasare korengana ne miaka yaye ekiara konyo ikire miaka 90 na Abraham abwate miaka 100 amarika machenu gago kwana lilinya saa kwanete buna aba malaika bari bakwanete likababo koikarero igonga kende nkeyo Nyasaye anyago sinywa kosanyago kwana abetaikerania Nyasaye ulio kwaneta sa Abraham ngano ase chinga buneji omwako gocha Sara nabo lyo mwana koboko nero uri Nyasaye togo korera pakabono kimanye tingi kwabeire go koriya so mabwao Nyasaye atanyago kwa nero yontomire inyare kogo tebya ngaseri tukeri emechando kwabeire kogo etera ya isanire amaruwaire kwabeire kogo etera isanire ekero kwabeire go korera ya isanire Nyasaye
ngochiare ko gotinya mariga na indanyare go komogoko amono gosemeria riege neringana ria Nyasaye kongo ikomo erio ngochiko gosabera Nyasaye nyare ko gosesenia na indanyare go kwamaya Nyasaye togo korera ni Nyasaye bonsi na ingana ndiyo limusinyete tiga tusabe tata oyoro muya nigo twakobakire na inde twakoira bonene byamona senye ncho twanjete byamona senye ncho yenseye kwatonyoyo monene twasangire lingana lyao na sabere ngabonsi abalitegereire onyare ko basesenia na ko bamaya baikeranirya magania yetsinkoro cyabo babwato koboko Nyasaye ekiagera yo monene go gukwana ngaye naye tata bw'abantu bonsi tate orokyo monene asabantu baho na indo nyare ko bawancherwa korengana nali bagwetera lituko kya serinde ligo nasabire nga Nyasaye to monene tigo buya bwaho amono goseni kwaho konyare ko basabantu baho na ndaseri tukeriga tigo bakwe na indo igwa bonene ekyara kwa gweneire aserieta lya Yesu tuasabire na kwegena amina marietane Pastor Steven Mweresa ligo nkorane kanisa ya Ambassadors for Christ Church aiganya koe epara yeram koko gende nchira ya Iranda chimita 500 choka kurwa se para yeram igonga etoke ngangora nincho tosango buya bwa Nyasaye amo sesenigwa tigomone na nyare ko bamaya shalom. Ndizi TV ubwenso bw'umugusi nigo bono yakire nikirundekerene nego kurengera chibice chinkiya nabo igo chinkeno nukukigima nabo gotonyora asoro gonkor bwogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo gotonyora asede kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onjore irio yao igo ikoye nyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu uomogusi Ndizi TV obwensu uomogusi. Records. So
obwensu bw'omugusi nigo bono yakonikiru ndekerene negokurengera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogonko bwogusi neji kaunti chito etanaine buna kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ikiwa korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomugusi obwate asemi umwabo ya buno gwakole mumaye gwarangiri setani umugiro atari muma kwaba umugiro amasikani tuna masikani magusikana no mongina nyoko byara ugo tego ko tabangara ko aitensemo bana ko gusarichi ko gwakorire muma ikiaire muma gego tanyuma jeri chiko kuri asarigu tukibi utira kwa bata kwa tukora munga inyo bigaje utikoro woria bagaka ni ntonkire mwane ni ntumondorere na boko konyeka akataza tine kindu suki mwakorere tu Ndizi TV obwensu bw'omugusi nigo bono yakonikiru ndekerene negokurengera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogonko bwogusi neji kaunti chito etanaine buna kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ikiwa korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomugusi tambe ekero kwa Brian Saginisena screen ya umwanchu muregereri igo mwanya na koreteire umuroberi bwomoganone wono kinko genda isiko gari no ego se science congress ebintu munebigo konyorana igo manyire nabantu bamanyete nje timba manyete abantu abangaini konyo muntu siria rokenga no muntu ngaini antu ansa komobo ningo chikodigerie sabu muntu abwatedi ekero bwatedi tingo chagokana na toko munyagitari omya lakini nonye kero tukurwa amariogo ngwaka tore sabuna ediogeri na umurwaire oyo gose na umwana oyo ndire equivalent sabaria yichi kilomita chinyinge niyego chaka nekerengererio kyo gikubikirwa umupya yaunchuka nakoba ubuntoreria ububokororeka asumurubilyo bwesabaria y'ubuntoreria nigo tukwimanya amange iguru cyugo cyakubuntoreria koremereria na buigo kumanya ebitango bidia biraroro boigo nigo tukwigira iguru yabaria baikiranire neganka yabo yobokoro buntoreria bwibirenko bigoro mwancho muri na kwaria ririme yo murubiri bwesabari yo bunchiri murubiri ko yetu na inche Ndemo Steven umerana na Steven Ndemo kirituko rya lamisi enseye muninsu ya maragoba na boigo mwiroro rituko rya Jumatatu Chinsa Isano ni Ibere n'ikidege 15 cya mugaso imeya Ndizi TV omokene no karanda ukaribie stera nyago seta omokene no karanda ukaribie njera nyago seta kaingucha kainkoronga oreya Chingigikero cy'umugusi n'umurobyo w'igikoro cy'umugusi uyore nekirenga ikigukomanya chimbwe cy'umugusi chinyencho chinsoni amunoboroso w'umunyagitinge yo bakomanye nagiango era abana bamura bakabekirwa service egesara tekyumungo mugaka bachegesa mugakonya kubateye manganayu no mungina nero karansana abande ari nyumba manyase ba karansite nero bakomya bayiseke abaganga abari kunyara baraseme ino umuraria Vincent Onyancha nigo isaransiri n'abamanyi b'ikigusi iriwo kunyoria kugosemia na gukumanya iguru y'ikinyiga kirecho chingekero cy'umugusi agano tokurigeya mange tokwana mange kero togukwanira igoro ye chingekero cy'umugusi twesemye kigusi na kebinto byare na kebinto bire twari tarikinere
kira ritukulia Alhamisi Chinsa Ibere chabutuko na boigo moiroro ritukulia Juma Chinsa Isano na Ibere nejideke 15 chia mugaso. Kero muntu nabwatu muganoye kurwa iburetwe guikabono korende ngero igentekemo kegwatanana omugano yomo guchia sumuganonde negentekyo numukia bugwetoma kegima ekerenge kenene asumurubiriyo no kurbugo sigita guchia se omontonde erionere amanye gwetoma gwikebrenko byigoro. Brian Sagini Isena nigaidire ribagirio nagwisaransa n'abantu ao iryogo kolentera emegano yabo kera ritukulie Juma Chinsa Ibere chabutuko na boigo mwiroro ritukulie Jumapili Chinsa Isano na Isato goika Chinsa kianda Amayia Ndizi TV. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Mwanju murirande ni mambingia tokonyana na sembe asumuru wirubu ensa kia bono mambia togwa kirana be marasinju wachorire koba muna into ritukoneli ara miss chitariki 12 mutinyu gatatu mwaka 2022 nigo tukweri bali abana kukwariani nyaro koba muna into kuruboni yokekinse to chabona mambinyana nabakwenda gutubwatia sense meri mitanda Facebook tonyora Ndizi TV News boigo asense meri YouTube naboko tonyora Ndizi TV News utari kweba guto tweet @Ndizi TV News kerengera kiao nigo tukerera kirenza daika wetera ase namba ira siskini yura mbia mono mwanju murieli getingije kangaini kiabo kire bono mambi kirio bondi kiagaje mogusino mondo mungaini no nekaro na jirgo cha studio na ro na bagusie babogete mapema anekaro erit ko rie chiro yeto ya daraja 2 na ro abantu bakwenda gukora bonjoro liga mbia mono na indu nigo twekire maigende tunyo koretero murubuli gwensa kya kuruboniga weka Chinsa Isato chabon mambi go kaba mona indu na mangi twakwarganiria mangana maina rorora mangana magaseti na rororo boigo tukwera misutambe tu kwanda lichiko onto digere lichika ke gutumaena rights ki aye utaramanya umwanchumuri ayenomuya nigo tugwakera mbia mona singi jogo chora koligere Ndizi TV News ekera ayenomura yuito kero turega nigo tugwakera mbia mono nigo tore ne producers John Kebadi ne Rora Sense Media Studio oyo kwa kisana chibiche cyago chire asenjira endonge kabisa amo na Mariogi igo Eliane Brighton Makoli Enchelia nensara nyarangi ontite mambia bene karotu abokire andu tumeranira somorubuli wensa ketwatiganite korori tukuri igoro tote banga bwakire byu mwanchu murigereria ndonsi asobere teri tukuneli ara misi go se Thursday bangi bali maete nga TBT igobono emambe ao twegenete nga nengiyere nentoereru arafurende producer neko nginyori nga TBT nige mineti okwe eke inyolio yani egentukeri ya kare mangana ali agakorekanete kurwa akare akerobwa orobwana bwao bono linde nero tokuruka TBT eke inyolio Thursday gono mwanchu murigereria ndonsi ya sole na bokorato inyori ngangikeri okunyora ritkulia lero ense gabuna bono mambia igobono lero bunere ritkulia Alhamisi abangina bechiro lero na matwe chichiro ao chinsemo ao asoro gongoro iturwa gusiya bekisi amona nyamira una lero echiro itene ya daraja 2 noera bangina babokire mambia chuni egere bachake kwenyorera engere yabo ya kira rituko asugo chake kebago kiabo mapema chaka na intwe asomorobele bwensa kya igana rito chagete twakwarganirie namba yesimi ne yuera sesimi yao alafu lende Chinsa chinde boigo na bokolika ekrangere kya wetera senchera ya Facebook buna Ndizi TV News boigo YouTube na bokolika Ndizi TV News egere tusanga mutwensi ya mashabiki andonsi ya simule twabariganira senchera ya bene igekero tuchagete umurobelio na mange twakwarganira buno yo mintate bakolende asobwanga mono toma ekrangere kya comment yao tatabinga YouTube watatekorwa kayoligerete Ndizi TV korwa na kiyekubwata na kyonyeroche gabo egera togosomega igase studio nyira baro kiwamba gendrete okara matemu abakirasi 12
baganeria maya singencho na bana baito asingencho igetambukiro bari ne kiengencho kegima asa magima bakolinde mbia bagenderete gwikira bono iga nduranyora busalia bonge kuro matemo achagiteri tukoria Jumatatu igo twabanyira samasabo yasagendere ko bainyuria keriba lego soma simia kene bono yairire angimia ketatu yairire noyoro mwako ukane bono bagenderete gokomera na gusimeka egere bachikogesa asa matuko make alibosio igo boka chinsa na chiechi bantu kurusengera yaito boka bantu kuruchinsemo au boka asengencho twachakira umuroberi nando nyuru na mate mwali yako da tu standard 8 na nandrete kumakwa iwa majibu na nakagiru chikosoka kara baba ikomi na kabiri bandrete okora mate mwabo ya naboko teba naboko tutumira uchumbe yao oganande skuru kiri ogendete kukandia maya karo yakiri tukuri ata twasa mate mwayu iwa na nabo tumekera ngige oto tinga kwabokire ngakioto bwatete kuruchinse amachiri oberete na bari chinse amachamaiko na ntu abali ne sumurubiri kwinsa kimanyara mako bamona inte ko mbia mono asabani mwandrete gutuma uchumbe jaino gocha ase studio anekna modena ni go bwa kirubya na masisiso ni Auta na bwa kirubya ande no naso irime yumuruberi gwensa kiosindisa kalia nera Auta na tinde monyeba na nje no naso irime yumuruberi gwensa ke kabisa Faith Kerubo nera Auta na nje naso irime Rayton Teya korujinsa mutirichenya Kongo nera Auta na noale ime yumuruberi umwana emboshi nere noale ime yumuruberi gwensa kena Lydia Mfanis Auta nere so ireme yomoroberio bwe ensa kenara nairo guruguna Clinton mumanyi mogire nera atana yaya na inche monge bambia mana ensa kyali tuko ne riaramisi tiganya sae atu sentwensi na ande aturende goika omoelio biamono nara guruguna makoli abuga gote ano ndime yomoroberio oyo no rumwako siasa tiga siasa chiakwe echire chyo mwalembo yingati yabali banyari ba utuma peni mumanyi no alime yumuroberi sikwera ondabu Auta aba no ale ime anara kwereka buna ebunda emwamu nera Auta aba no alime yumuroberi mbia mono asibali mandata gutuma uchumbe je na Auta no mulime yumuroberi obwe ensake wendera gutuma uchumbe yao mbale bakulika gwetera senjira ya WhatsApp bagoteba no bali me yumuroberi buna botambe divina morakro anyamarambe agoteba tindi komo chano ndigireti Ndizi TV we komo elio mbiamana sana ya Beverly ni bikoro kurochinse mocha Mountain View myomocho Nairobi Krisolina Kriso Yunge agoteba nga lero na onde nchira korwa mocho Nairobi gocha kusiko lende nimba bwatete kiandege 10 igo bakora tubwatere kurochinse mocha Kitengela. Asante sana akolika agoteba nere umuchukoro monene nyabuto keremensia gesimba korwa chinsemo chia sengera kimai anyona uno muchokoro monene kurugare chinsemo chia sengera kimai agoteba bukire korwa gundwa Ndizi TV korwa yetambua agoteba ngano abegete 24/7 undeta yora chenjie monta chenjie mangana abeire bobe biamana sana nyabuto wesimba korwa chinsemo chia kimai sengera. Asante sana akolika agoteba nere Linet Onyoki korochinsemo chamuturumesi otabirobo kirebono mambia no alime Ndizi TV ama na bali mwensi mugendete kulika na gotumanyanga muko ndani guseno mulime ya Ndizi TV asumurubiri bwensakia tokoteba ngambia mono aiga nao nyumba aiga naonka asengencho nigotogo kwa kiregintu kiliuganetie asomo choko osibunenge nchere kayura nyora magazeti ya kirali tuko agogochira korwa ase studio anyatali Ndizi TV nande no tolegaiga asibale nene ya Kisi Kisumu asamagacha manene New Brighton apartment abuno togotoka totarire gocha egere orete kerengere kiao kirengete gukinia activate ya Ndizi TV mitandao mnyoko agalia no tuichire Ndizi TV News na Ndizi TV News ensemo ya YouTube na WhatsApp. Igo tomoja gutuma ujumbe ya nyingi teturenda gukase studio kinatukwirana tumakorana ali Roberta Samagaseti. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi
murigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurochi county Isano na Ibere echichira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti Isano na Ibere inya isato Isano nemo Ibere isato Isano na isato Isano na Ibere eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echichira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwechiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe ine nobwatu muchando bwa maiso gose nomanye tondo bwatu muchando bunoyo enyagitari ya KCI Hospital nige kurupo karali bwensi bukuruwa ya maiso buna eye consultation kubweni ya glaucoma diabetic eye complication kubara maiso kubwatekana na barubu gutwara kimashini chikerero echukobara enyomba yogo koreru kubara wuse theater yekerero boigo abanyagitari bubwate nigo bubwatu bumanyi bwego mono ngokora bali laser treatment na corneal transplant boigo mbabwate duka yoko nibirori bya maiso neria ya mariogo babwate asabaruiri bakobera na kurwarigwa na boigo bali bakurwarigwa na kogenda chinka cyabo nkwegeria barabanyegitari igoro ya ophthalmology nkwanchira bali medical insurances buna NHIF APA UAP AAR Madson nechinde chinyinge batarire asinye gitari iyo irime y'umucukisi magiga y'izukuru y'oburoso ya Kisi Primary angena kusi stadium nabuko bakiresime ase namba enoti Isano na isato Ibere enoti isato eye kianda inye gose enoti Isano na Ibere Isano na Ibere Isano na isato enoti Isano na Ibere enoti kianda Isano na Ibere gose enoti Isano na Ibere enoti Ibere Isano na isato enoti eye marakabere kianda isato KCI Hospital macho bora maisha bora. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Manendo mwanchu muligiriria gendete kuligiriria murobiri bwensa kebono mambia kirebono tutete tukumanyinga nararia ya aliro bulitasa magazeti ili tukulia lero nayo kwa manyanga nararia ya gokorekana asense yawe ya Kenya no nyenisko ya Kenya no nyena boiga mangana agenda tokorekana imeye county yawe ya Kisi Nyamira kiroke ndo tamanyeti yakorekana tukurori tukuligoro na kitole gaiga egera twa kumanyanga nararia ya bono airo bulitasa magazeti ili tukulia lero iwe ikaranso ike onyetora boka ikaranza singe twaswira sensemo yenge nchukigima yokonyora amangana gose yokonyora information asinge njuno bwato bwene bukumanyanga inki kegendrete andonsia sole inki kegendrete ase oetana ine igo karibu sana na nditukwalgani asensemo ya magazeti ili tukulia lero azoka boko kwani gombate gazeti ya The Standard na inchi ni gombate gazeti ya The Daily Nation hingana limwamuri iro bulitasa gazeti ya The Standard ni gobono egotebukana na Azimio Fresh ni gesegia chakire enya ya Azimio gatie kerwanta gete kumobetereri gose komobetereri omokonyi bomarai bwense Dr. William Ruto kulisaini gose gwetigi emiremo igo nigo muri gazeti nigo aete dinganerio limwamu bolito ase gazeti iyo ase gotebukana na ababotani bekia magia chupiri ni gobono banyare bakumuboria bakugosiba kumugania omokonyi bomarai bwense Dr. William Ruto gwetigi emiremo korengana bagote mnanga kiara nyare ka komochie serikali yi ari ime na ndu nyurubna murayo ina nyare ka gaso ase kiama kia udabene karachore tukuchikoba oyo kwiruke bendere kurigie kirokyo president gwetera ase kiamekyo bono niga maberera nyare ka gocha manene na kumotebu na nyare ka kulisaini gosigwetikie mirimo koru ase kirokyo bo deputy president bwense ya Kenya karondo chebija yo ya Raila Amolo Odinga niga chorira agu ebija yo murai bwense Uhuru Kenyatta nero no ere asense meyo amo no mokonyo Ruto nero no ale asense meyo bono
ase TV yao na bokurigererio no boroche chibiche yo ngakiraira no arase biche yo Ruto ne no arase biche yo asa mangana lingane limwamu lirimna bono nigo bamubetereri go sawo kumubetereri Ruto weti emirimo kolengana na Jeremia Kioni oibono lemo general secretary bwe kiombe gose obomo bwe kyama gya Jubilee niganyare gotebu na ta kunyare ko gendera koba ase kyama gya Jubilee ikegara unganyire gochase kyama kya Auta ekikyamo koba kuchikurwanire birogo ekero kyo president sense ya Kenya sebono bamubulina nirebuye kanyare kagweti emirimo koru ase obo senseme yugo sensemo ya serikali gobono muri kiwega sedi na muri kirete amangana ayuboigo ase beji ntangani kabisa ali akorki ali meyega sedi nigobono magoa omugwasiri gwe isem province church magoa anyarere ka de abuna chisimi na chucha anyariji koba obokongu akera matemo gendede okorekana ase monu bwe Kenya mari about na phones are now examiners asa tebetebuna okorama chisimi chuchekwa ase nsemeli ni gobono chiuchirira no na matemo burukana asense yeito ya Kenya boigo muri kibiga seti ni gamurekerete iguru yo kwena ticket ya sekema ya ODM asebono kolengana naba bwatani be kyame kibate buna ticket ni takero chikwenanwa asenjera yo bwenamo no bwasyo kugo ayinaro kochikoigora gochime nkotebya subugare ase gazeti ya The Standard. Ekero togocha ase gazeti ya The Daily Nation engene irobolita se epeji ntangani kigima ye gazeti yo nelinga omotue asomotue gose head to head yiganiga arengete nga omoraiwe kyama kya ODM Raila Odinga oyobayigo gocha kwirukia bandera yobo mobwa Azimio la Umoja amono mokonyi bumoraiwe ensi William Ruto oyobayigo gocha kwirukia bandera yobo mobwa Kenya Kwanza ngabono nigo bakare head to head abwaso mulikia tabirenga ondebwensi oranyore gwetani chikura chimilioni 5 nemo ase akagirenga alese battleground osalisi bakurwanira kigima asokoligia chikura nigobono agucha kubogolia litukelio gosenero rabo mubwi ase litukelio ondebwensi oranyore gwetani chikura chimilioni 5 nemo asali bakurwanira bonsi ondatali no mainenga nanyore kindi kurwororo 100%. Omolikia otanga oyo nero ranyale kobaga kubugulia obubwi aseli tukelio kolengana nobo tuki gose analysis yanyale kobake gokorwa amone gazeti ya The Daily Nation abantu gwetania gosaba kichikura gwetana chimilioni 5 nigo bakagire gose nigo bale ase ensemo yo murabe kyama kya ODM gose bali bamanyire buna chi stronghold chiae nigo abwate abantu chimilioni 5 na binto igoro abwase nero mokonyi bo murabe ense William Ruto chinsemo nchiroro chimanyikanite buna chi stronghold chiae abwate nero gweta abwate abantu chimilioni 5 chirwe merongene chimisano na 35 ekero Raila wate chimilioni 5 chiribu chimenye na 50 chimisatu na 53 gati ye county ya chiri gose gati ye county chiri chi stronghold cha Raila Odinga ngati abo Mombasa, Kwale, Kilifi, Taita Taveta, Mandera, Isiolo, Kitui, Machakos, Makueni, Trans Nzoia, Kakamega, Vihiga, Bungoma, Busia, Siaya, Kisumu, Homa Bay na Migori. Nechi county chiri William Ruto nere manyetebuna nechi stronghold chae ngati ya Meru, Tharaka Nithi, Embu, Nyandarua, Nyeri, Kirinyaga, Murang'a, Kiambu, Uasin Gishu, Elgeyo Marakwet, Nandi, Baringo, Laikipia, Nakuru, Kericho na Bomet. Kolende gali asiba kuchokorwanirira bonsi asiba county chiri bakoligi bonsi nga banyole kende kurwaroro egere chichigo determine ngani mwe wechekoba omoraibuense county ya Tana River, Lamu, Garissa, Wajir, Marsabit, Turkana, West Pokot, Samburu, Narok, Kajiado, Kisii, Nyamira, Amona, Nairobi. Echina ichi county chi manyikanitebana chi battleground alia sekero montako mnyoka arolenga nanyarko baga konyora chikura kurwaroro ga komenta se chiga chi stronghold chiae egera nyarko baga kobo mubi kolende kolengana ne kiombe kia IBC nigego tebanga nonya chi stronghold chi nonya kero monto bata chi stronghold chiae nigo bone kiombe kia gotebanga ntogo assume gose ntoko mbianga abantu bonsi 100% gose mia mbeso kie egere banyale ko baba ko bakira chikura banta Uhuru Odinga
amona William Ruto osina ando tebire nonyene chi stronghold ichikiro monto kabwate kero kenda bantu mbarororo batabwati loyalty ara iki engakirie kura nanda kire omonto mongao igona mangana siasa nobotuki bwakwariru ne gazeti ya The Daily Nation koro kyanga nakikiro monto nkura kyabwate osinyarariaya nabo konyore gazeti ya The Daily Nation bwesomere omugano uyu ase page ya 4 ne page ya 5 egere bwemanyera bwikanga inkikere ase Ruto amona se Raila egere umanya korosi ya gusomanya kuna cheki naye no mwaki kura igobono na rayora se gazeti ya The Daily Nation ase gazeti ya The Standard ase page ya 4 nigobone murekerete igoro ye deni Kenya bone bwate bono kulingana ne ebenkiane ne ose Central Bank of Kenya nigeote abuna goikaboniga nigo Kenya bwate trillion isano na isato chinuguta ibere chishiringi trillion isano na isato chinuguta ibere ase deni Kenya bwate guikira December y'umwaka w'ijirwe ne 20 noyo mokorengana n'umuri kwega setini gatetumna ekero umurayibwe kyamagia udawo ibogoro mokonyi bumurayibwe Dr. William Ruto ariko bekerwa gusare gochoro guchikuruke bendera ni yandika komocha handshake inane aro yandike koreta madeni amange meyense ya Kenya okubwatana kwayo umurayibwe nsuru Kenyatta mono murabwe kyamagyo diamlera murodinga kunende nigabone kyombego sekyombe kyuko mangani ganyarika gasoka buna yaya tali handshake ya garire ebinte ebigokina mono osama deni ayu komenta kana sense ito ya Kenya kunende ne bintu biribye ire buna obwagachi mangana yego kabeseri eri koimuke birengo byo bokorari imeyense ya ito ya Kenya gokolengana na nekyombego se robot gutukuna ikyombe ose kurwase bengi ya Central Bank of Kenya nigote abono na bono nigo tubwate deni ya shilingi billion isano n'isato chinuguta ibere asense ya ito ya Kenya asebono omwaka bw'ikirubere na 13 nigo Kenya yabwate deni ya billion isano nemo chinuguta isato korende nigo bono yanyareke ukina mono goika trillion isato chinuguta ibere asense ito ya Kenya gobono ekororaga nikumanya igoro ng'ake deni ya Kenya egendete ukina mono nigo koja soma se page ya kana segazeti ya The Standard Oyo kereta gosuka motu wika se page ya 5 nalimo mwanchu muligeria nelinga Odinga bono tebirenga aisekoba gakoira obraibwense oboche akoreka chitariki kiando mutinyo 5 na 3 omwaka oyo iga nigo boigo aranyariko baga kumubeka Uhuru Kenyatta koba omo advisor ye gusikoba omo semio yo ime asa mangana mange aisekoroche serikali yo ya matukali bosyo kolengana na Odinga nigatebire buna Uhuru nabwate impact yanene asense ya Kenya nonyeka gucha kuritaya gusika gucha gutige gukora chintunde cha Ibere cy'ukugambira ense ya Kenya abwasa tebire namuganite kigima aso gucha komubeka koba musemio ye komo basemia asa mangana yo boncholia guse business na mangana a diplomacy mangana ya igani ga yakwanete litukuligoro ekerarenge ko enkwana ya mase ya monegeta senia kemo gya BBC imense ya London me yo mochie o London asense mo ya UK abwase ale sitaro ya matuko ange atano iga amanyekwira na sense ya Kenya abwasa tebetenga Uhuru nigo abwate obumanyo bonene maiga yugo tenenere nse yiga ase emyaka kianda bono no yikomi ogochekoera abwase bono engani yo yaletire liberera aiga sense ya Kenya abwase ensemo yabarayigo sensemo y'abantu bande barorirenga kero kende nabatamwa obosemya bweka usache komochora sikirugi tekenene ase serikali yae aise korosia serikali yo enyorere omugano yo igoro yengana ya Odinga ayo akonete litukuli igoro ase page ya 5 nalimo egazeti ne ya The Daily Nation ase gazeti ya 5 ne ase gazeti ya The Standard page ya 5 no moni gobono ekeminano kyoboga banase county ya Nairobi kende de gutwaro mu musomo ne maiga ye chinkwana gojago kwanu gati ya yo kabeiru muri kyomanene bwe kyombe gosebo mu bwacu birira vertu amo no yo kabeire ase office ya former state house chief of staff Mr. Nsioka sebono ekagerebuna nigo baraje tware 20 ticket use ticket yuko bwatana elikwenda kebuna ngo
kuchibali kubwa ikero kyo governor se county ya Nairobi nyoruna ekiama gya Jubilee ekiama gya ODM gya nyandege komwanjira omubunga Westlands Timi Wanyonyi gochukurwanire ikero gekyo bono muri kibuga city hote abuna okaswa parafied tuju amo nsio kawaida niko gya nyandege kobeka mangana makongwase ikero kyo governor se county ya Nairobi anene ekero muswati uri mugabana bwensemeyi ani kananu nere agendete kwirwanira nagotabuna nere natakirwo chikoya wali bagali ya yabene gochikobo mugabana bwensemeyi ye county ya Nairobi gobono onyoribuna no murai bwense mu Kenyatta ni ganyatika komotebia umurai bw'ikyama kya ODM Raila Odinga ekero barenga sobo osemeli ya Kasarani ekero bari kukero Raila kubekerwa eguto gochikuru kebendereyo muri kinatetabuna njaro chikanite uruka kote Raila na ambaye ba Rafael Tuju uyo nyaraka kwa mireme menene ase bomogosase serikali ya Jubilee ekera nyaraka koba general secretary asigika egitambi konende ningobona mangana nyaraka kongase county ya Nairobi ekera barai besokirie ochikoranga kingo jotenera county gose city ya Kenya ngochikoba umugabana bwensemo yo mangana yo nabogwanyora sebe chagatano nomo asiga sedi ya The Standard. Karato guska gochimotwe na mangana alengete chichuma gose scrap metals abana se serikali eirete magoro make ase okoirania gosokwororobia amachiko igoro ryo bonchereria bwechichuma chinkoro abo asa matukabwa ngo igatwarorire byombe gose chi association au bali bakonya gose batenerete obonchereria bwechichuma chinkoro scrap metals bakubuli murai bwensu muskihuru Kenyatta anyariko baga kubaroroberia na gutuguterare enganeria atenenti obonchereria bwechichuma aiga Kenya banyana nsemo y'ababunge banyariko bagwesokia unoyo kabero mubunge w'Embakasi South na anyariko wesokia bwanguiga na kubuli murai bwense kuororobia na gutuguterare ingana yo gutanga oboncherere bw'ichichuma chinkoro aiga Kenya abo asate batabona nga gwetania abantu 1 milioni 2 nigo bali gose nigo bali batabwati kibagokora magega bono yo gutenenirwa ku boncherere bw'ichichuma echo aya niga achite magega yechichuma au gose chichuma chiri chiengencho koibwa gose vandalism gokoreka nonyena mangana yechichuma chestima chibekire nchera chiko ibu amangana yebitange iyo kairero murai bwense agatenenia lirimo lyoka obonchereria bw'ichichuma chinkoro kulende bono iga nigo bono bali batenenerete gose bali aboncherere bw'ichichuma echo egocha ko babetereria gocha koira a license gose gocha koewa a license elioko chakubanjira ochaka koro bonchereri obwo nakonyore license ejo nabokero monto gose association elietenerete abali bakonya chichuma ira chikuba betereria korwa goika shilingi chiribu 150 goika chiribu 250 kero mwaka eligo chagwanchiro konyora license na gokoro bonchereri obwo inyoro ng'abantu abange mbabwate license kero bari gokoro bonchereri obwo nonyongo ikabono abange babo mbabwati ensemo yabo engo kora bango busalia kulende abange babo nigo basaba mabere bagatebanga ase bali bakora obusalia koranje babere kulende tuiranerie emirimo ya itotokole kulende bono wikechi kubabetereria korwa shilingi goika 150 goika chiribu 250 asekero mwaka gochokonyore certificate gose license yoko banchira gokoro bonchereri bwo bw'ichichuma chinkoro ayo amana yanda mange igoro yo bonchereri bwo yasome ase page ya kianda egazeti ya The Daily Nation. Handshake njanyarite kugosaria opposition gosoko bwatana kwane no murai bwense Uhuru Kenyatta ngwanyarite kugosaria ngwanyarite kugosaria opposition yo no murai bwekiama gya ODM Raila Odinga oya kwane tayo kerandete ko basinse jiri chama iko kera kwane temuna tarara gose opposition njanyarite kugosarika sinse yito ya Kenya boigo ndanyarite kawate abuna kara iguri bagako murai yo gatano bwense ya Kenya ni yawo jukurwani obukurumi annebuna nyarite ko urwani kera alenge prime minister imeyense ya Kenya konengano muri sitinga tete buna Raila ekeralenge prime minister na nyareka ko bekebi ebina bekana nyareka ukini birengo ebyokurwania bokurwania uburwire bwa corruption gosobo kurumime yense yito ya Kenya asate yatabuna boigona nyareka ko batenenia ba minister babere ega emiremo eri investigation gosobo tukunya bokorwa asense meyo ekero yarekande obukurumi mbwarengo boigo keranara agendere gote abuna kerara eguri bagako mura yo gatano asense ya Kenya ni gauchiko
bokoro bokurumi na kwenda kibuna uchumi yensi ya Kenya ngwiranire gosingwiranire meri yaye ekorengana mna nigo uchumi bono yanyareke go sareka mono boigo niga momocheti omokonyi bomurai bwense Dr. William Ruto asoko genda jinsi cia moiko na gotea bunense ya Kenya nigo ebwato botutukanu gosino na chikurango chire koibu mwako ya sate na yaya mwako yo chikurani gojigo korekana no asobwasio ku amo no boene nigo mona tebiruna ere nige roberti mono kwena kibuno mulembe ngogenduru kwena kigwa imeyense ya Kenya boigo nigo bono anyarite gakomocha omokonyi bomurai bwense asogotumia chipilioni asogotumia chimilioni emiyemo na 14 enuguta inye ase sabali ya cheta sensemeyo ya America monense meli ya UK bono nigatete buna okuno ko west chibese kero monda utarira chibese chingani go gucha sinsi chisiko kolende erote buna bintita uchikubianchirana asense yetu ya Kenya karala iguri boga ko bomurayo gatano asense ya Kenya mugano ina bogo nyora sepicha gatano nomo sepicha gatano kabere asegatedi ya the standard Waigo yo minto Brighton chinga kichi chumura wiki makeo de Marelo Odinga na atebete bono obocholi bu mwaka uyu mbugu chikubwikana obocholi bu miaka ende ya maega abu asa atebete nga akarabu gwe asinjira yo bwasio kuyo boene weika achigwanchirana amatokeo asa atebire nga obere kago pinga obocholi bakorega to mwaka bwechiri bwibere na Ibere 2002 agapinga obocholi bakorega 2013 na boigo 2017 kulenda bono nigatebete kararingi gabwa sensemo ya London agatebuna nigaguchigwanchirana amatokeo ya machibo nyagakobwa well and good wikachigwanchirana onyagakobwa wikaba igachigwanchirana under one condition ngobocholi bokorwe asinjira yobwene no bwasioku igonari tayare wichako onde bwensi okoboko uliurabwe asobocholi bo asinjira yobwasioku oigo nigo aguchakumirana amona aba Kenya bali bamenyeta sense yo ya UK egere achikura kwana na barabo igoro yobocholi bwense ito ya Kenya na igoro ya uchumi na uchumi ose economy yense ito ya Kenya igo karavuwe asinjira yobwasioku weikachi gwanchirana amatokeo iyo nkolengana na Raila Odinga akini ento jagia ngosa botambe na ngobo no na bana siasa ngakaba karaba ngendo kirba gaba kon una gingobu asenjira yo bwana no bwasyogu igo na bongo anchirana lakini ne ono nanya kumayana no bu asenjira yo bwana no bwasyogu ko ikonyara ko katena yaya umbogo na tema konyi bera chikura to gwanchirana raisi lakini bono tebire na ari tayari kigima ekora na boku manyekero kwa buirwe asenjira yo bumaene usenjira yo bwasyogu igo bono chirateyo igo bono ndo chenga yangoranga ayaniga gocha magiga yo mabungo ga Tundu South Moses Kuria na tenene karo balingi nsemo ya Kasarani ekaro muraiwenza ale ko ego koboko buna gocha kwirukia ebandera yo mubwa Kenya kwanza mokonyi bu muraiwenza mokonyi bu muraiwenza William Ruto atebanga abaraia bangi baliga bwasobo obomo bwa Kenya kwanza anene magoro gochinsemo cha mountain yege tunurugoro mbamanyete ngamba konyete ase okomokonya omuraiwense kubwa chikulecho yani ase erugerie kuigwekana atumegete ntu akonyete uru kuiba chikura iyo nkorengana na Moses Kuria nkagirete no nyene kiombekia IBC ngo chikere komugania goika ase bosibwe committee eri egera chikuiranira ngakiba akonyete muraiwense kuiba chikura igo bono nakiye kogera Raila Odinga agoteba categorically nga kinda bugwa asenjira yoboene no bwasioku mwako yo tuli chikubwekana emiakeli igo kurumaega kora niga kubugwa asenjira etali yobo maene no bwasioku abino aya siasa to kunyatigera siasa ne byombe bibyo korobotuki byo bosalia mona mangana yo IPC mbiro byo bocholia mane chimbebe ne chipukati na bon teto kanyitorere naki ekiano enso bina chegena rangire digo chialia krem sinchirororo nakibon ne ntoro sababu na murobe rwensa kina krem sejinji borro chikuturbani bocholi bu mwako yiga ekia krem seje ba ndate na ya ndasoka igo bocholi bu mwako yo na buratwara maisugoso ose bokorikana bororo ikati tote na baraia baitu tiga bakwana jingwana tiranya jikoreto mete no Moses Kuria karate ni tari na kotea wena jikura
emba korto bukurikanu abana ya gostaba Kenya na ke igore ndomboge miake yemwa bere komya bisi ne bwato bukurikanu na ya siasa tukanye na ngakense uskabosio kodende intunombole metokosaba na barai ko bwatera ne rikwana kenango skatore gochi bosio asigase dia testana le korto ikirase beja katano atatu ni gobono aba ribanyara ba wakana chibes ya nominations so wachorio boke asikyama GODM abange babana barachukutigwa no moichano maga ye kyame kyo goikera buna mbale bawo chukwaje direct ticket kusaba chukwa ujite ticket chabene iri chukurwana ribirogo asense yitu ya Kenya kolengana no botukigo sikolengana ne report chikurwase obisi kusaba tene nibe kyame kini bawo konna kolengana botukiba kolire abantu mbale banyore babwate umarufu asichinsemo igobono njerete abantu baraenda nominations korende niko baraye guchi direct ticket meyense kuchukurwana ribirogo igendo bono Kenya rige kogosa ndono Kenya rige kogosa ense abantu bia ODM yaradena abantu ngo kibare ko ba shock de kwene kyabuna ngaki ba ukonyora kipati nominations kuri ndonyona abarayi bande mbare banyara bawe so kigurujinse abo bagatana mpata geti barayi ba direct jabene yani ticket direct kulo bisi kunde badana ya tika ba igwa mabaga bachora abantu balia ba itia banda sense meria muchuchu kunde yarekana buna abange mbare ngochi bare konyoru ne kyondoko kare kyama GODM gyachore nango chikire kwa bake chiticket meyense ya Kenya ndonyo na ase county ya Kisii kolengana no secretary wikyombegya ODM imeye county ya Kisii indali muracha nganyarete kagote abuna oyo ndenere bieka iga nero irete yani mangana ye erebieka ochkurwa ndekero kyobo gabana se county ya Kisii ODM nero irete makerogekyo yani medina muracha nere bieka oirete masakaraye yo chukobano minete dia sikiama ya ODM go ikaigoro ase county ya Kisii Simbarati nere bieka oirete masakara yo bogabana asikiama ya ODM nando nyorona Professor George Professor Sam kigengo ongeli ne nanya teka kunganya kurwa sikiama ya ODM bene ojigwenda sikiama geri ya DAB Kenya igobono nwali ne na akagene na ochukurwa ndekero kya kibogabana kuru ansia yo manchu murigere ga kugochera kura somo buri bwensa kemi ya Ndizi TV teturaenda sense mwende studio semuti mokomoke kertukwirana tugendere kurigeria ujumbe ya waturikire na baigo kumanyanga na raliaya airo bolitasa magazeti yeli tukulia lero igoto baisa gusuka Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi twatarire imeora wangoro wagusi gokoretere migano ao yenjira abonjori ao abakonyara bakore biashara byabo na gojoinchi organization mekusanyike yaba chi artists engi ndobate South Africa imanyekaina samagena ya mabira amanyekaine buna gold ndobate Zambia imanyekaine gwetera copper kurende ime ya Kenya orongoro wagusi ero manyekaine gwetera soapstone gose amagena aya amanyekaine buna amagena yegware okwantu mbaigite ngakinero baigite bakachaka ku embrace ate bakachaka kunye yani kunyanja Ndizi TV ubwensu bw'umuguzi nigo bono yakire kirundekerene nego kurendera chibiche chinkiya nabo igo chinkeno nukukigima nabo gotonyora asoro gonko bwoguzi neji county chitoetanaine buna county ya Kisii Nyamira Homa Bay Bomet Kisumu Migori nechisemo chinde chinyinge nigo gotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ikigo korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bw'umuguzi obwate asemi mwabo ya buno gwakole mu maye gwarangeri setani umugiro atari mu makoba umugiro amasikani tuna masikani magusikana no mongina nyoko byara go tego go tabangara go kwa itensemo
Wana kugusa richiko gwakorire muma. Ikiaire muma gigucha nyuma je richiko kuri asarigu. Tukivi utire kwa bata kwa tukutokora mu ngai no bigaje. Uchikorori abagaka ngabagaka ngento ngire mwane. Ngimondorere na goko konyeka. Akataisa tine kindu suki mu wakorere tu. Ndizi Osmo Traders Limited ne duka ye hardware ijweri miyomo chukisi eko ni bintu au byubwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikubrukane chirange ne wikere chiriuraganie boygo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink ne bindebinge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mefreji ya mache buna chipipe na boygo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boygo MDF boygo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya old sansora building angenegete siniekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na Ibere eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV. Ubwansu bw'omuguzi. Bemano manjumure karanda ta kutubwati anana somoro beruwensa kyali tukone ya mischita kikomire sana na biro muteyino yo gatatu mwaka bijiru bere ne marongebere nibere ekarama tukanda ta kumunyoka mono nandi nyero no mwaka ino yo siasa karabara banda te konya kwebanga kweroberia heri guchiko choro gusena ku ntago tebya abantu bene ngakibakaneti guchikwa kiruchikurinyo na ne obachori obokebwe byama bwachakira abandi bachekwana na masakara eri guchiko choro kwiruke bendere ye byama akori ibiro byo bosena to bugabana kwa MCA bugumende bamo no president meyense yeito ya Kenya bono nigo turasa magasiti ko to murekerete mone ko to china chika state nigo chimurekeza mangana siasa mono ikaruru mwaka o siasa nigo mbate gazeti ya The Standard. Nchini gombate gazeti ya The Daily Nation. Gazeti ya The Standard sebeji ya Kenya nigo bono murai guso murai we kema ya uda oyibe goro mokonyi bo murai wense Dr. William Ruto muri kwa gazeti ya tebuna niko ate agote abuna Ruto ni agote na Uru Raila nigo batari ku understand amangana osini kwa tamaiti amangana common mwananchi ya gwetera igo bono kora na Ruto nigo akomochu murai wense Uhuru Kenyatta amo no murai we kema kia ODM Raila Odinga agote abuna intwe nintu tumanyeta mangana ye chihasora gosanto ribokonyora ogoke nandi nigo na rireira buno nigo ngochikuimuki ibirengo bya uchumi ense yeito ya Kenya korengana economy nigo ya sarikiri nigo teruna ere amatukwara chikoba ase OBC nigo jukwirania bintu bibya sarikiri serikali ya ene chikuimuki ibirengo bya uchumi goro bichikurigeria mangana alia DCI mangana KRA bachikurigeria na kwenda kibuna gobata bali kwenda kibuna ense ya Kenya gusukire bosini hata yabetumna ere na Musali Mudavadi amonumura ibike magia Ford Kenya musugutangura nigo bakiramo erikoimukia ebirengo bya uchumi bya sarikire ase ense yeito ya Kenya nikaja kwanetaya ase county ya Nairobi ritukurigoro karobandete kwa kekoko ya kerekoko yokorigie kero kebonne kibu raibu ense ekarutoka na sabacho lebonne bu mwakoyo. Asante sana Kevin Rumba asokandra kuligerelia Ndizi TV Victor Ogega agoteba no atuligete kuro Chinsa Isano Juja Nairobi agoteba very smart Shombiere Kennedy Gisemba agoteba hello to fellow ensa ke followers agoteba na otole aiga igombia mana sana asokogendra ko baime yomorobilio amatema nigo agendrete kuna gosoka usiniga agendrete kuna kolik no nyanga obulendi bobe kirororo bwebirengo bigero mono asenseito ya Kenya yana matemo achaka bwango gali tukolia Jumatatu matemo manene akirasi 12 kolengana no mwaziri bwechisemi Professor George Magoha bono nigata birenga ebike simbirororo bike no nyobulendi bobe kire bwebirengo bigoro
amatemo ngotoka ringa asokire gusalikire kolende nigatebire nga bitambukire bitindike gima ebitambukiro biri abantu mutegene nigo bigenderete kubwekwa egere kwimukirie getambukira abantu bari bakubuna lichiko igoro y'amatemo manene bunagendete gukoreka enyorero mugano uyu omanyengana ki nonyobo burendi bobekiro botindi ngige kali kogera gose amatemo KCSE agendete kuna koliki ayo nigora yanyore asepeji ya maiga kigima gose peji yo moelio ase gazeti ya The Daily Nation ekerobono ekerotokwira na sepeji ya 5 na 3 company ya Keroche Breweries bona nigo banyorero mwesa magega yekyombe kyo gusangiririe bango KRA kianyareko bagikubekese yo kuigwana amone company ya Keroche gwetera omo CEO Muswati Tabitha Karanja abwase baigwana netenga tiga company yenyareko bagigwanchirwa kogendera bakoro bonchole bwabo egere nyareko bakigukura likabeso usiri deni ebwate lya KRA angechi milioni chimikianda 55 na Ibere abwasa matuka bango ige company yu yabagati echi company 35 nemo kiombe gya KRA kyanyarako bagikulikira lirube guseri uko ochase chibengi aiga senseito ya Kenya gotanchira chi company echo 35 nemo ati abone ya Keroche Breweries mbanyarako abakubugulia chi loan korwaroro asinge nchunga nigo babwate areas gusenigo babwate nigo babwate amakabeso gose nigo babwate lideni bataranyarako bagwakana company yo gusangiriria ibango lakini ritukuri igoro mbabe gitese yo kuigwana yanchirwe egendera gukora bonchurire bwabo egere inyarako bakigukura lideni elio konya amatuka magega konya yarasie kibwe bonchurire bwabo na gutuguterwa no nyene license yabakonye batakire kuurwa kurende ritukuri igoro mbachite SMS na kuiwana banchiru gukora bonchurire bwabo guikabanyore chilingi chimilioni chimikianda 55 na Ibere ili gwakane kiombe gya KRA kero tugutirda sensemeri ya masomo amatemo agendrete nigo bono ekuchikorekana na gochesa matukari bose kisimi abitaji ko basi skuru ekera matemo agokorwa igagocha maega yomwasiri bwochisemi professor chimaga katabona eketange getindi go segintu kikerekana na kyanya lege ko ira matemo kuiberwa ne kisimi echiatokira skuru ekera bone skuru ya manya watego sumwa umorokia umoroki woyo manya wateba kotoka ne kisimi bagwa kamatemwa aliata kero gokorwa egintu kirire mona moni go yabeire getange kenne ego magwago teabuna nigo yanyarige ko begetango egetindi sana kutwara kisimia se skuru nande yairira buna abana matema oni gagendete kwenda kwikyara niga bichi wa kukurwa zeme ya magochi ase yende nigatemina obotukini go bon bwanyarire bugo chakwa ase skuru eri kwenda kibuna inge kwirira abando gotwara kisimi nagwaka amatemo ekero anyarire akoigurwa ase skuru gobono nigo chikwe usiniga mabori anyarira jaga boriwe bari banyarte bakoirwa ose banyarte bakubwatwa nigo banyarte bagochaka korwa butugi eri kwenda kya ninki kwirira abantu gwaka kisimi jigani gwaka chibija amatemu alia nyuma atara chaka gokorwa siskuru agobona magoa nigatebruna goche matukare busu kisimi nabukira nyara chikokanwa asigiskuru ekara matemu agokorwa na akatogosuka motwe neli muri gazeti ali getenga oboremu nigo bwane kigwe ase umusawa yo maseleta Daniel Kige korwa sensemo ye bunge ya Madira abwasa tebire bono nigaguche kurigie kirugo kyobo jumbe asensemeyo momuroyo nigaringe omurabu ko wokorandaranda ase metago sinigarenge nigarenge street boy ekero obutaka bwa morusetie ase nka yabo na kumuira guika ase street ye town ya Karatina kolenda segesie kiya aba well wishers amate meka muira na kumubeka ase skuru ase bono momuro yu mwaka oyo erete anyartuka baga graduate cross university yemo ne kabwate bachelor of commerce anene mona koleta mangana accounting bono nigachire atebire nigaguchekoba omubunge bwensemo ya Madira nyora bunge ya Madira nigeteneneire no mubwatani umebwe kyama kya UDA oyolwego musani umebwe mokonyo muraibuense Dr. William Ruto Rigathi Gachagua nero romo jumbe ase bunge yo
gwasoma moro yatebire ng'a nimanye tobotaka na arorire buna abantu bachandegete nande ninyegenete nimbwato bare munga goika abantu bamadira bachigonchora kochia ko bari present ase bunge igo bono nigesokire na goteba no musao mokende kurinde goika abantu bachikongigena na kongi kurasenge nchuna somero botaka nande nimanyete obotaka ngento kieke serikali dirigo jigwanchira bwango igako kurusie gento kirianya rike kubike igoro yokon jichuma go club melto asense itu ya Kenya koringana no mwasiri boburendi bohime Dr. Fred Matiang'i nyaraka gote abuna na bakirwa matiritiri inse ose barabu serikali diri jigwanchira na kora rusie epani ya nyarite kubikunyuruna muraibu ense urkinyata nyarite kubeka ogo na ruto go chika buna mangano yokon jichuma imense itu ya Kenya aratrina yobono Matiang'i anyareka gosoka na na barabuna bakirwa matiritiri n'abantu bunate banyarba kwigorera uko ni wechumeji mbari go chiwanja raisi yo korengana nigo fundraising go sobo sali webinto chigwa chestima amangana ali yechipara ebinto bibigo be kuchibala just chipara bigendete kusari kwa sensido ya Kenya asabana tebuna nigo boni kyombe kyaro siwe kigotuka na kwene kibuna ebinte ebinga kibigo chigokorwa muchandonga kigokorwa nyuma batara lifti kwende pani ya nyandike kubikwa n'umurai bwense asaruri kurege tindi go cyasibali nande baratwekane bandeze gukora byasare ebyo maminja yeli chiko kero umurai bwense nyandika ukana buna chichuma kiratene nigwa koni gwa ACNC yeito ya Kenya go ikaboniga Mwancho muligeri na otogo ikira omwari wa magazeti ili tukolia lero kulinde asabanchi bali bengoyo eklabu ya Chelsea yominto Brighton bona nigo kere asam amabokata bwate balance magega yo monyene klabu ekyo aserieta Roman Abramovich anyara ko baga ko ba sanctioned amone kyombekia European Union nyuranga monyene klabu eke no mu Russia kolengana ne kisegi chigandreta senseri ya Russia amana Ukraine klabu ekibono kyanyara ko bakego teneni wakurende omu America oyo muri nyantenye nigesokirie egere achekoranga nagure klabu ekyo Chelsea magega bono yo monyene ko wakwa isiko ngata gucha ko monyene klabu ekyo ya Chelsea nalo nyoro mara yo ibu kyame kya Chelsea na tete konyo uri amang chinkwana bunanya ko ni klabu ko somonto ringwiri ko ole klabu kya kegore korenga no busaka ni bori ajiko konyense ya Ukraine korenga no busaka ni bori bwa entreta sekatiense ya Ukraine amo nense ya Russia yo korra mangana ngara chagete korenda yunaya engoyo aba manyibe engoyo mbaroro na captain 001 Steven Deb na bagotera subugale inkie kike minute ya samangana yengoyo igori nyantanyeli mokuru asensemo ya North America baba isogo chako wole club ya Chelsea egere kegende bono kire ase ensemo ya Champions League yo egendrete ase chinsichiria chia osamangana yengoyo ayuna tu akore nesa magaseti ya tuenda mokeo to kwira to gwero ikasemesa ya mangana maya ekero kwarari Brian Saginisena ase screen ya umwanchu muregereri igo mwanya na koreteire umuroberi bwomoganone wono kinko genda isiko gari no egote gose science congress ebintu munebigo konyorana igo manyire nabantu bamanyete nje timba manyete abantu abangaini konyo monto siriaro kanyo no monto bangaini abantu bansa komobo ningo chikorigerie sabu umuntu abwatedi ekero bwatedi tingo chagokana na toko munyagitari umya lakini nonye kero tukurwa amariogo ngwaka tore sabuna ediogeri na umurwaire oyo gose na umwana oyo ndire equivalent sabaria yichi kilomita chinyinge niye guchaka nekerengererio kyo gikubikirwa umupia yaunchuka nakoba obwonjoreria obubokororeka asumurubiryo gwesabaria y'obwonjoreria nigo tukwimanya amanke igoro cy'ugo cyakubwonjoreria koremereria na buigo kumanya ebitango bidye biraroro boigo nigo tukwibira igoro yabaria baikiranire neganka yabo yobokoro bwonjoreria wibirenko bigoro mwancho muri na kwaria ririme y'omurobiri gwe sabari y'obwonjoreria y'omurobiri kwa yetu na inche Ndemo Steven umerena
na Steven Ndemo kirarituko rya Lamisi enseye muninsu ya Maragoba na Boigo Moiroro rituko rya Jumatatu Chinsa Isano ni Ibere ni chidegeka 15 chia Mugaso Amayia Ndizi TV. Omokene no karanda ukaribie stera nyago seta. Omokene no karanda ukaribie njera nyago seta kaingu cha kainkoronga. Oreya. Chingi gikero cyumugusi no murobyo wegekoro cyumugusi oyore nekirenga ikigukomanya chimbwe cyumugusi chingencho chinsoni amunoboroso womwenyagitinga yo bakomanyi nagiango era abana bamura bakabekirwa service egesara tekyomungo mugaka bachegesa mugakonya kubateye mangana ayu no mumina nero karansa nabanga ari nyumba manya saba karansite naro komya bayiseke abaganga abari kunyara baraseme ino umuralia Vincent Onyancha nigo isaransiri nabamanyi bekigusi irigo konyoria kogosemia nagukumanya iguru yichinyiga kirecho tingekero cy'umugusi agano tokurigerera mange tokwana mange kera togukwanira igoro ye tingekero cy'umugusi twesemye kegusi na kebinto byare na kebinto bire twari tarikinere kira ritukulia Lamisi Chinsa Ibere cyabutuko na Boigo Moiroro ritukulia Juma Chinsa Isano na Ibere nejideke 15 chia Mugaso Kero monto nabwato muganoye kurwe iboretwe guikabono Korende ngero egentekemo kegwatanana omugano yomo guchesu muganonde negentekyo numukia bugwetoma kegima ekerengekenene asumurubiryo no kurbugo sigita guchase omontonde irionere amanye gwetoma gwekebrenko byigoro Brian Sagini Isena nigaidire ribagirio na gwisaransa n'abantu ao iryogo korentera emegano yabo kera ritukurie Juma Chinsa Ibere cyabutuko na Boigo Moiroro ritukulie Jumapili Chinsa Isano na Isato goika Chinsa Kianda Amayia Ndizi TV. twatarire imeora wangoro wagusi okoretire emigano ao yenchira abonchori ao abakonyara bakore biashara byabo na gojoinchi organization mekusanyike yaba chi artists engi ndobate South Africa imanyeka ina samagana ya mabira amanyeka ine buna gold ndobate Zambia imanyeka ine gwetera copper kurende ime ya Kenya orongoro wagusi ero manyeka ine gwetera soapstone gose amagena aya amanyeka ine buna amagena yegwale okwantu mbaigete ngakinero baigete bakachaka ku embrace ate bakachaka kunye yani kunyanja Ndizi TV ubwansu Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Manjo muri nande ni mambinge ko kware na SMS ito ya mangana mayihane ne maroberu puensa ketuko tebina to aya sangreti anene kurulit kurigoro go ikaboni no kubori kwana bino nyala kubamba nje go ikoma nyina na bakwanda kutupatia sensa mili mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News baga sensa mili ya YouTube na bako tonyora Ndizi TV News bago na bako to tweet @Ndizi TV News kankari kya oni to kirenza kireta witira asinamba egira seskini eura go kabamba nje go ikoma ilio unabotambiri tarane Brighton Makoli.
Asomusangano ogendereta se county ya Kisii aneno yokubuwatani abagavana aho nigo bono ogenderete anene karo kunyakwanira amang'ana yogokinia uchumi ase chi county aho imeyense itu ya Kenya no murikito Mildred Mumanyi agotumanya Eliogokinia ebirengo bya magenderero ase ensemo y'oboremi chisemi obochenu ne biasara gati ebinde binge nigo abagavana bakurwa ase chinsemo au buna Kakamega, Kisumu, Kisii gati echinde chinyinge bakumerana kero mwaka eliogokwanera chinchera chyogosukia uchumi igoro. Imeye county ya Kisii ekiombe kia Lake Region Block nkiabwate chingwana echo chachagete litukuli igoro na kwera rero aseganga yabo enene yarenge gocha komenta obwagachiwe University ya Kisii imeyanyosia inseye chieka emerongetanebere asensemo yobochenu gose health eliago chikomenta ebirengo bye chisemi ase obochenu. Agreed that you on health services just like water, you can't deny anybody water. In my own institutions, I do not deny anybody. In fact, they are not asked which county they come from. They just register and they are treated, they are given treatment. And I think that's what happens with all the governors here. Undertaken to support this program as Lake Region Economic Block. Up to now, we are still having health problems. And I want to thank the President to have come up with this universal health coverage. I hope that will help Kenyans. Omo Vice Chancellor o Kisii University Professor Kama na abarigania gati y'abageni bali abacha ase okobeka ese yiyo wagachobwo nomo President o Manchester Lord Graham imeya UK alengo yomobo. Our visitors from the UK accept our gratitude for partnering with us in this great initiative. And that's only possible because of the spirit of partnership that we've generated. And I think there is something very special about the relationship between Kenya and the UK. I think it's based on friendship that we've seen here today, and it's just so nice to meet people I've either met on Zoom or meet them again and come out of Nairobi, come to Kisii County, and actually to see where the healthcare need and the need for this centre of excellence is most acute. Chinga kechecho ekiombe kyobo chenu kyabagania abantu kobwata chikadi cha NHIF iliokubakonya konyora obogwenya ase egokonya ase kerango kyemerongene igoro yemya anene mono ase abaroire ba cancer. And we are now encouraging all Kenyans to be members of the NHIF. And Governor, one of the benefits there under the oncology package for the UHC scheme is that the PET scan will be covered, 40,000 will be paid for. If you are a member of NHIF, you will not pay anything as a result. So as we speak about cancer, let's also encourage Kenyans to be members, paid up, active members of NHIF. Yingo ripoti legeta senki Ndizi TV elietaliane Mildred Mumanyi. Egero abarai aho waendete gwesoke na uchukuriye birugo aho imebibura imeyensi itu ya Kenya negatwandete kwere ngo chesoba chore bonne buma koyega nigo bono mokonyi bomugabana bwe county ya Kisii Choas Mangi radiri bene buna nigo uchukuriye kiruke bo senator si county ya Kisii buno murikito Ndemo Steven agotumanya. We have come to speak to our people so that we can formally introduce them to our gubernatorial candidate, that is Mheshimiwa Ezekiel Machogu, and his deputy governor designate, Mheshimiwa Migo Sogamba, and I will be running for Senate. This is a team that is destined to win, and will be running on the ticket of UDA. So, Kumuranje abasweta ba mitu twandite mono. Ekaratu kurigeri isuriya bagakabara bari ko nyori na fax bari kubayeresha kugumu akanyacyayi. Karbangeresa bagantebinga ase kiungugi tukira abantu turagenda monane twakishenga ubugwibwa tukire n'abantu ba mitu bamachoge. Ebikone mbiri nyashaka kora neke kiabete bono tunganete pamoja n'endugu Joas Mangi kwanza n'uwanje kwayo manenya sai nebikone byango byo manenya sai kiagera tingo batebinga inje maje unapangete
yo ashitako batengane rupangete uyo tupangete tugatamo ningo ngaki mugwanti mupango kwa manenya sawikerane mwantiro mupango kwa manenya sawikerane. Ekaro tugutigana nayo siasa ni gutukwenda gwikase county ya Nyamira sibono abamenyi benchoro ime ya Busamaro county ya Nyamira ni kubono bari no mogoko manene maega yense yemo obwe musiebwe body iko baroseri amachi ekaro banyare bagutwara obokongu bwa amachi sense meyo uno moliki chob mangi agotwerera Jengali tuko kugurwa amache abangi nabangi babe baguchandeka gase njoro babe bagwetweke mitubaka yachire egetongo rero go babwato mogoko monene basange kana chinse monye chinse gocha korengange konege kyabire njoro ekora amatuka amange twabere tukuria amache lakini tukuria rero twaba tukoyanyora gotogogete mono kuwa mono musimi gwitoke ganda abere agotorentera amache amaja ya lemetwe okole mugwoka tabege tupambu tabege tu molero piping ngonyetara akorwa ebi byonsi byakorwa engaki nda oborai tugakora piping tukabeka pampu tukabeka omuliro nandi niri no mogoke mambie ye buna abantu baito benchoro bali bachandikire engaki entamba sengenjo ya mache banyorera amache oyino ro mogokone enyuma kando na amache emerobiri ne menge tobwate ngagete masakolegererigo ensema moroche etaya ndo abegete solar light masense meye kiagero musunte no lenga chipara twatemire korosia na ena bona tetoro no kwegenda bune merobirio ya magendero asense moya ito ya enchoro ikiagera enchoro nero yo moerio ikenyorugeto kyo moerio ase gwodi ya ito ya Busamaro abasaya nigo bono baboriwe ko batese abasaya bande bari bakoriye birugo aho biburayi aso umwako yuga gwanene gucya sobachore bonne bore bosio oyo koriye kirugo kyo bamusie ase wodi ya Kyogoro Kisi County Ponibas Maraga nibonyara ka hoteabuna kera abasaya baranyari ba kubwatisani nigo baranyari ba kuire birugo biburayi mense ya Kenya na koleta monjorero amanene ngo basaba abantu bakyogoro mwezi nabasaba abantu bakyogoro ngakinere tukekane enere ngaktukekane tojoro musae baje gwande county galia atotete elinde tunyore ebintu ndo basaya ndonya kolera bagakarioga osaba mabaitu lyoka basaya ntugade chinguru tagerwe ke county tonyore nga tobeke no nyama chiko tobeke machika maya abaje kolenda bagaka baito chikunda abangina baito bali kalia chinga na kurwa mono tonyore nga magendero naro kuchi wodi cheito talibuna kwanya twale kurwa maiga kwa monongo bara basaba abantu baito bakyogoro na njomo sayendenene oburai ngoli kitole talinje bega ngaro lakini na chiri no mwana ino mombekera tiri mondireri mokonya ningi saine ngo basabagaki monge kerogo ningi account ali bakorere gas ubwa mono wonde gantole ngaki ya siasa kero mondo bando como ndongoli giale na rumero itondoro ya sana lakini rogo samba kero kona lingana asikwanya libaga tema sana ko libwata lingana elio ko litamini before tarali teba okana bo mono oro mokera kini bwata ngana ligo samba sana tole ndama ngata ko mono ito tolende amati yaito makubwa mono twakisana chio malembe kera tuchasi oja koera amako nyanga ayemo soko mindo ayemo muro mindo nando oja kulia sane ayemo ndo etana bono kwa ya siasa tuanjane kubono siasa mnere bakego cha bakamnego cha koera enda ndo twakiogoro ni watengo oborai is networking bono iga omondo tegere twakiogoro asole nimbwate foundation ku Maranga Foundation yego eta pescali ko somia oseko ko obokonyi asonde bwenzi te ko soma kana IT onde monto te ko soma kana IT na boko ko ndigia ingoko scholarship o soma bosongo ko IT yao ngebiko kwa kana njira sia mata mchioka school ya DOSP ko wakaru na Maranga Foundation igondo beso rescue goro iwete ngane please minyoka bwango oize konyora na eno ko boro yo mobo oyo konyora bokonyi obo gitiri gochi koteba to kwanza wakole gasi kera tu abekiri to jage gasi bono iga to kendere to kuchimotwa na rayu na korengna semambi yaboni hundi nyino na Chikura Chinsa Isano nebe no chukya nyora yomo na manga semesi to yamangana maye no kuboli na wanyara kuwenda kubati mirobiri to yeli tukodi lero iron onoro murobiri pwensa keli tukoni lera misigo twaro boli obia iretariane Brighton Makoli.
bw'omugusi. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV bono na bukura ry'ubunchoria bwawo ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigereria kuruchi county Isano na Ibere echichira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti Isano na Ibere inya isato Isano nemo Ibere isato Isano na isato Isano na Ibere eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echichira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bw'ekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe ine nobwatu muchando bwa maiso gose nomanyetundu bwatu muchando bunoyo enyagitari ya KCI Hospital nigekurupo karali bwensi bukurwa ya maiso buna eye consultation kubweni ya glaucoma diabetic eye complication kubara maiso kubwatekana na barubu gutwara kimashini chikerero echukobara enyomba yogo koreru kubara gose theater yekerero bwigo abanyagitari bubwate nigo bwatu bumanyi bwigoro muno ngokora bali laser treatment na corneal transplant bwigo mbabwate duka yoko nibirori bya maiso neria ya mariogo babwate asabruiri bakobera na kurwarigwa na boigo bali bakurwarigwa na kugenda chinka cyabo nkwegeria barabanyegitari igoro ya ophthalmology nkwanchira bali medical insurances buna NHIF APA UAP AAR Madison nechinde chinyinge batarire asinye gitari iyo irime y'umucukisi magiga y'izukuru y'oburoso ya Kisi Primary angena kusi stadium nabuku bakiresimi ase namba enoti Isano no isato Ibere enoti isato eye mukianda kianda inye gose enoti Isano na Ibere Isano na Ibere Isano no isato enoti Isano na Ibere enoti kianda Isano na Ibere gose enoti Isano na Ibere enoti Ibere Isano no isato enoti eye mumarakabere kianda isato KCI Hospital macho bora maisha bora. Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijwiri miyumu chukisi eko nibintu au byobwagachi asamagurinse mono nigo bobwate chi computer chikobrukane chirange negwikere chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuri chichicho chisink nebinde binge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mefreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya Old Sansora Building angenegete sinyekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti Isano na Ibere eye mukianda inye Isano enoti inye Isano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi.
Tanzania abantu amaiga barire Tangi Jonyaga chere nyumba Onyendiri wacha baba Onyendiri wacha baba Ayo mwana no motangi Jonyaga chere nyumba Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi Obwate semi asemi mwabo ya buno wakole mu maye gwarangirisa tadi umugiro atari mu makoba umugiro ramasikani umugiro tuna masikani magusikana no mongina nyoko byara go tego go tabangara go kwa itansemo Wana go wasalichi ko wakolire muma ikiaire muma gego tanyuma jeli ko kuri asaligu tukibi zira kwa bata kwa tukutokora mu ngai no bigaje utikoro oria bagaka ni ntonkire mwane ni ntumondorere na goko konyeka agotaisa tine kindu suki mu wakolere tu Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi nigo bono yakire nikirundekerene nego kurengera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bwogusi niji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichi semo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onture irio yao igo ikoye nyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi Mbe mano mwanjumure
ore karandete gutubwatia na somero berwensa keri tukunire la misteri gikomine sauna ibiro mutinyi watu mwaka jirwe ne meronke biro ne berto kwa kera mbemo ne kera gwachora kuri Ndizi TV somero berwensa kya kera kera gwachora igona nigora manente go kamweri nyana tone tukuria la mispotambi twakwanira igoro yeli chiko katoka ne yeli chiko lero nane ntwata katuragamba monaye tumanye na machiko kyaya ali atakere gokorwa gosichiko kyutakete to kwanira tukuria kindero twataka no mugwasiri bwisem George Professor Magoa George Magoa nanya kagote abona gisimi ngitakere go paniwa siji school no china era itine takere kube kuna gisimi nyanji go siji go kani go rasi school anekera era gote abona gisimi eji ingo chia twero bukurikano wasi school kara matemo agenderete niga agenderete bana ngwa kabale gisimi abari mugwa kabale gisimi nyore na umwari mwere nanjire gutware simi ase school no no ryo kurenda matemu nanjire gutwara esimi ase school kolende Magwa otebere buna korekana buna lijikeria munda gutwara esimi ase school ngochire kubuna amasomo ngochire kubuna matemu ayo agendera school bon leto kubori sote tukwana kiaroje lijiko nditakiribe kubuna ekara matemu agokorwa simite gotuka ase school umuntu utigire simino negeita gosisimi cyari migwe kyara rokorana cyare tiro bukurikanu ase mitandao no hino mwaka urekera matemu akorekana tintwaroje na ase mitandao gweta nigo abantu bari gwaka amatemu esi barutumye simi gwaka amatemu ali akorwa batumira abande lakini Magoa otebero ne gisimi cyo kora cyare tiro bukurikanu nabari chikurire etiwe cyanyara cyupaniwe osiro cywa siskuru ahero jina lichikeli ndikonye gukura no bukabaro bugosobo ibiri obwa matembo enda tukwene kiboimeyense yito ya Kenya gono nabo tumekengeri kya gwetera se namba ira siskini ya oto taina ki ahero jiri chiko dirabekwa ali gusieka na siminchi genda siskuru muntu tadora gisimi no ene invechi tatatwara muntu onde bwensi okorena matembo tatwara simi egende kingenya arke gokonya abana ose amatembo tanyaga kwibira siskuru bego nabo tumekengeri kya ombana kibali ugendete kutumira success ase matembo abayo ugendete manene kirasi 12 ayibaendete rero baikari tukoli abo ya gatatu miyensi itu ya Kenya gono igo na njire na rero tikotoba monaye turakwanira mangana ayugoro yegisime gira siskuru karodi chikurita kiruchi kubekwa gosieka gisimi kwenda siskuru kara matembo akorwa igo tumekengeri kyao mwanchu murigere twaratora rigiriria igoro ya obukabara bogenderete gutuka asa matemo manena KCSE ayagenderete ngoigo mu waziri w'isemi bino yemtatabire Professor George Magoha nigatebire ngano nyubure ndibororo baada matemo yango sokale aikira abana bande yani asinchira yo bwibi ngaya ne serikali bune bagenderete kubekemero bire gukora obwibi wa matemwa asingenje Magoha natabatigo umwana akore amatemo aye anyore kendi yonsikiri yakonyora okuna kukunyara kwae ngenjote iyo utagete kubetereria abana banyora amachibwa maya abana batekorerete matemo baraguka abantu b'abana bahuchi bacandika ekero yachire asensemo ya karia usumwana urangirwa ubunyagitari kumbe tanyorete amatemo ya sinchira erendonge osunyugo kora ubunyagitari ubwaye gosuchu osunyugo kora emeremerio achoreiru gosuchu kora se university igo bono gwikera bono ega Magoha otebirenga gatimero biriri bagendete kubeka yatogekanirenga kero kende abarendi bali bakurenda matemo no nyana ababusaba abanyanyimbo osechini vigilator chi supervisor abange gisimichi aba bachagire gochitumeka asenchere tali endonge no nyana abaroki bandi baro bakubisa gisimi baswana chirocho asamatemwa bona na serikali yatabirenga enchirane gwenera teriwe nenchere yoka no kubeka lichiko nga ekero engake matemwa okorwa no nyana kera matemwa tali gokorwa sichikuru no nyana abaroki wabuka mbagwana tigutuka nesimi ase chiskuru nande bono batabirenga engaki ya matemo oikabono chisimi chinyare ko bachiko chikorusi waroro yani ngengakire matemo agenderete bantu batumeka chisimi ase ngencha bange bono bachakire ko misuse osegotumeka bobe chisimi chiri aso waka chibicha matemo ali agenderete batumira na batumira chiskuru chinde egerenga abarokyo bachena machibwa maya aya sekerengere likiaona kioroche lichigelioroche ngalibekwe egere litange obutumeki bw'egisimi careless rigose senchere tabwenerati ndiche gokonya kero kende gukora
oboibi bwa matemu gokora obotutukanu asa matemu manene a KCSE na kitoko boli mambe yabona singinchunga gwikira bono iga yene kiwenga matemu bado nkona gutoka ale oboibi ngonya gutoka borororo alafu rendo yo mito Brighton na sigisikeve gochaga matemu acha kera matemu acha ka form 4 wikira bono iga abana babire banyari kwa bagusiria amagimabo oyo bwango iga moisonde iga ngorwa se county ya Bungoma uyo nyari kwa bakagusiria buguma bwaya na riria matemu ari gochaka korwa sensema ya North Rift umwana oyo manere na asireti ubugima bwaya nande nabana bamura togotebanga pole sana gochia se chiamate chiria umwana oganyira matemu asemia kene migima bono riria chakiriga amangana atokia buruire bwa tokia buno yo Bungoma igari kurwani buruire bwa kansa kurinde iganya tko bakagusiria ubugima bwaye igotogotebanga pole sana kurinde ayo mwanchu murigereria ayo muibori ayo mubwatani bwechisemi omuntu urinde tamachikaye amachiko yense ito ya Kenya alia gutogovern asenga njundu maitenga kiregento neri chiko oiko bwatiri chiko gete umanya gwikira ni gento gete oiko ni gento gete kero kwa bwatiri chiko kurumaga ayo roche lichiko lyogo tanchiro gosoane chisimi ase amatemo manene ebe supervisor ebe invigilator guseno nyina balimu abanene ase chiskuru ekera amatemo agenderete ayenwanchiranete lietibwe egara lichiko konya omachando yukero kende boibi tomekera ngari kiao tome SMS yao wetrase namba yesimi eyore gorabwa se TV yao egero totebenga ayana kiokero chibuno moiboli ayana kiokero che buno monto bwata bana se chiskuru oso moiboli bwata bana bago chiko chake skuru na monto ndebwensi wanchete chisemi monto ndebwensi wanchete ama tokea mayakorwa sabaro kiwa ayana kioro chekerengeriko igoto tomere bo igoto nyore wetrase nchira ye mitandao Ndizi TV News sensema ya Facebook Ndizi TV News asensema ya Twitter ototebenga na kioro cha ekerengerike kyogo gogotanchirwa gwechisimi ase chiskuru eyanero Ndizi TV marobrio nensakya kerbono twakurutiro mupira sensemo yao aramisi na batogocha twakora iga botambe kulinda sengecho bitango bitali konyarekana abagwakili baito nigo bali busy ase bale sengecho yebina bire binge noyanchi judiciary yatebango gwichora na kwebina ase bigambero bono kweirire bono iga judiciary ensemo yebigambero nigo bire gaba baterne bali busy asokwa ne kyangango kora bali ogwichora na koli kwebina kole ase ebigambero igo majumurire tomekanengala kya wetrase nambira siskini ya ura igo ndigi simitiga ndinya ayeno kori supportire se gwetigwa na barokwa na borogamba gutwa gisiminga kya matemwa ando nyoruna no ena basibwa endi tukora message gete ekoruki prison sina ya na ntomere pesa gete ni ntomere kwa makuna no mosibo getora se cyara gete ntomere message kwa kumea ki ibona riri jiko ndikanjirite omosibo gutwara esimi gontomera na ya mbogo ntomere no chiringe 20 ncharande bono ichikiro jiraza gwetuko abantu mbago twa gisimi no ene selling gutwara bari gisimi ichiko gyo takero chirietigwe no n'umuntu gutwara esimi kyara none dichiko takere na simi takere gutumie simi yawo buya lakini bono twarira se skuru na gisimi cheirire aborokiwa ausa borokyo gutwara botutukanu asama temo anene karobono yarega communication nige komeku yairirana matemo ibeiru aschiskuru ekibono egento mu wasiri bw'Gisem Professor Chuchuma wanyarika okana na odauna ya dichiko ntakire kuligiriwa na kwene kimuna siminjirijo toka se skuru kwanandoro gisimji gobora kakibwerena no gikoba se skuru gatiye jin fejireteji chi supervisor barahona barunga kibao chikokora matemo aya erikwena kibuna amatemo ekirande because ngo akirore simina matemo chisa chaire ataketeko kwa bujwa se center ibono korana kichisimiechi communication ya chire na ndenere egendete gusaria gusuko komento busaria anena sama time kwebero dichigerira bekwa ayoroje dichigenda kiri kubekwa buna chisimi yabana mbago swane ichimi skurume mwana etanjiri ko bana simi lakini twarene matuka bwango gabana babake babajisimi konyo mwana bwate simi ngiye gukobwa alenere skuru wali chikendi chedietwe usenta kiri gwetwa gopane ji mobile phones as skuru eriko improve amangana education ainga kiro ngo sirore ngane iyo ekero aborkiwa bakutwa jisimi skurume batata kiri gutwara jisimi echigo tondekera ngeri kya gwetera ase nambira se skini ayura windi toke soma gochi ase embe
gostanya doko soma buna kikwa gatumire guika ase studio gendera gutuma hekengeri kiao gwitira se namba ira skini ya boigo na bututumira sense ya Facebook Ndizi TV News ase ya YouTube Ndizi TV News ende tunatoka kusoma buna kwa gatumire ja ase studio ala friend na ende yo mintombi ya gwate banga simichinde nchiro konyora anena mono chinga kiechiga bana bagendera tamatemwa bago chigokora matemwa richi skuru chigo sieke konyora ule chisimigete nga dear mom naomba unitumie pesa nilibiwa sanduku nitumie kwa hii namba ya mwalimu anda bibulia bange benyorire asomote goyo mbarondo chibabiriga umuntu atumire nga ubengi kyabero mwana one skuru ratima idinga kigo chiyagwera umebuli uri bwate abane skuru bono umebuli out of shock nki mwana ne kyamabera abange benyorira asomote goyo rakine karo kubwatibu yakwanyora buno yo mintateba abasibwa abange konyora na ubabwata singencho musibo ya manaro kulite miaka 23 na korerete umugano unayeteire na totebeti neki maene abasibu bali kanyoro mbabwate chisimi bagotega babuli nga ntumere kende tumere umwalimu na mbeyo useto tumeye iga kwanyora bibuli bandi batumire igo bono tigatobe maiso anena mono chinga kichi abana bagenderete asamate mwabo ndibonse nabara gutumira gotainga mam nitumie hiyo pocket money imeisha sijui nini no mwibuli maitege ntata tageti no mwana oyo gendereta mtembono iga aburukende gionzi asengenje bonega bana bali nigo bago ba treated buna chi king ne chi queen asengenje nero litukoli yabo yenera duration yabo bago kora igintu kiamana sana soma gimabo asengenje gokora matemwa yo mwali asubugi mabwabo ase ekirasi gikumina kabiri taligintu gya cheche gabe buli nkogani bale abana babe as comfortable abana bigwe ngambi yabale asugutaburwa kende yonsi kolende enekia montogara wakere simi nandi nyake manyanga uyo ningo kuwakere simi utaratume bese yao igobono gendera gututumira kerengere kiao wetera se nambe yuera se TV yao totabinga aye oroche ngali chikolise weti gwachie botume kibwe simi boru ase chiskuru anene mono ekera bana ba kora matemwa manene mbuya yoroche kira abengo sirore gosokana ngalinde linde lyonsi abande mbaro ba gutume simi cyabo buya igobono kero kende lichukeli ndibesego chiweti gwa ekine kerengere biko mwaziri bwe chisemi Professor George Magoa numurubiryo serikali yabikiri wetera se wizare yo yaye chisemi koranga nga kibara koru muchando bwo bwibi bwa matemwa ekwane kiwanga chisimi anena mono chiachakire gutumika asokwane kebno bwibi obumbo genderete asenseito ya Kenya asiliro balito lya gusi ase ekero chinga kya matemwa manene akunyara ko baka gokorwa ngobono tumekere gya witera sinambe yume tsara ebindone mebyo kana si skuru anene kari chikeri sigwitwa mwana tanjiri ko bana si skuru bone kari chikeri sigwitwa abantu baje ko affected ejin infected supervisor asiskuru kera matemwe kuibirwa akera ba kutana na ba kuibira matemwe kera esimye ko kana egwaka ya to marisa karari ujali metera WhatsApp neroro chiapunjiri ji tumeka gotuma ebindebyo asisimi ya technology ya kinde ujigoro no ne lijigo ntakere ko kuri technology ikono kenda gutumeka ngel kya witera ase namba ira skini ya gora nara kurukuna nyamwam chosbin korjinse majiri cha mutakara otana chisimi lijigori sekobe kwa asisimi gotangwa sukuru already lijigo ndibekiri na mwana taba ne skuru ngakyo mwana akora otoka ne simia se skuru ye nera ko boli na bana ngotoka bani simia se skuru yeri mamija yeri jigo yotige serikali ebeke edingi kabisa nakwena kebuna chisimi ngwara je kuro ase skuru Edward Mumanyi korchinse machidi chia karantini Auta abuna ekendekyo ngaki lichiko na libekwa abante bakumuna lijiki kyagara abana ngo check wale nyuma batarasoa ase skuru gose gose ase class bakorera matemu igo machiko na abekwa tari kubwati wa sensito ya Kenya wine Edward Mumanyi batera machiko tari kubwati wa sensito ya Kenya buyego igo bona babeka na benga bosa iyo bano mwanchu muligereria kendra gutumekerengereria kia ubuno muiboli buno mubwatani bwancheta mangana yechisemi omo Kenya bwanchete kubwatia machikae egero manya gwikira ni murubiri ogetekera bwatiriri chiko neli chikakaro lietigwe iga abantu bonsi banchiranire igobo tukibwara korirwe abantu baraboli wa maoni bamanya gwanchanga egente kitiga kegende motwe naye twakubolira maoni agonga ayana kyoroche igoro yobutume kibwechi simye karo yatugekanire ngakero kende nacho chigotumeka wakachibicha wakamasakara amatemwanya arako baga ko baniked mwaziri otabirenga nonyo bulendi borororo amatemuna gendere to gwikira
kugira abantu bande oboibi mbogenderete boke ase sector yechisemi igo tumekerengera kiao mioka Facebook tubekera aroro ogotaka kundikera nchibwega gwetera se omtandao no Facebook na bokonya na Sara untita gali Facebook egero tumekerengera kiao aroro tunyale kubatoko gesoma senchera yoboikirano YouTube boigo genda aroro gali nandekera gwikire butambe subscribe banekero twagotigira umupira enjirenga bune yoko na gutakune gentekyo na guturikera lichibulia gochage gase studio mbuya tora aragenda sumutumogomoke ase studio kero tukwirana ndubwate chimessage torochenge chinde cha chakire gocha senchera yobonge kigima abantu basaso kirengane yabona mambia kero reli skoli ya Thursday gose aramisi chitariki 15 na Ibere omutenyo gatatu mwaka wechiri wibere na 2022 kero tutigaritia matuko angem emia ya mona 43 iga egereto soe asobochorio bonene bumwaka uyu iga ayanero Ndizi TV nero wansu bomogusi omoroberio ninsakia Sabaria yichi kilomita chinyinge ni yego chaka nekerengerelio kyo gikubikirwa umupia yaunchuka nakoba obwonchoreria obubokororekana asumurubilyo bwesabaria yobwonchoreria nigo tukwimanya amanke iguru yogo chako obwonchoreria koremereria na buigo kumanya ebitango bidia biraroro boigo nigo tukwigira iguru yabaria baikiranire neganka yabo yobokoro obwonchoreria bwibirenko bigoro mwancho mulina kwaria ririme yo murubiri bwe sabari yo bonchiri murubiri ko yetu na inche Ndemo Steven umerena na Steven Ndemo kirituko rya lamisi enseye muninsu ya Margoba na boigo mwiroro rituko rya Jumatatu Chinsa Isano ni Ibere n'ikidege 15 cya Mugaso Amayia Ndizi TV omokene no karanda ukaribie stera nyago seta omokene no karanda ukaribie njera nyago seta kaingucha kainkoronga oreya chingigikero cy'umugusi n'umurobilyo w'igikoro cy'umugusi uyore nekirenga ikigukumanya chimbwe cy'umugusi chingencho chinsoni amunoboroso w'umunyagitinga yoba komanye nagiangora abana bamura bakabekirwa service egesara tekyomungo mugaka bachegesa mugakonya kubateye manganayu no mungina nero karansa nabandi ari nyumba manyasa ba karansite naro kumya bayiseke abaganga abari kunyara barasemeino umuralia Vincent Onyancha nigo isaransiri n'abamanyi b'ikigusi iriwo kunyoria kugosemia na gukumanya iguru y'ichinyiga kirecho chingekero cy'umugusi agano tokuriga mange tokwana mange kera tokwanira igoro ye chingekero cy'umugusi twesemye kigusine k'ebintu byare na k'ebintu bire twari tarikinere kira ritukulia lamisi Chinsa Ibere cyabutuko na boigo mwiroro ritukulia Juma Chinsa Isano na Ibere nejideke 15 cya Mugaso kero muntu nabwato muganoye kurwe iboretwe guikabono korende ngero egentekemo kegwatanana omugano yomo guchesu muganonde negentekyo numukia bugwetoma kegima ekerenge kenene asumurubilyo no kurbugo sigita guchase omontonde erionere amanye gwetoma gwekebirenko byigoro Brian Sagini Isena nigaidire ribagirio nugwisaransa n'abantu ao iryogo kolentera enegano yabo kera ritukulie Juma Chinsa Ibere cyabutuko na boigo mwiroro ritukulie Jumapili Chinsa Isano neseto goika Chinsa Kianda Amayia Ndizi TV
ya bu television ya Ndizi TV vono na bukura yubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinga kichindi chonsi elio wikere abarigeri ya kuruchi county Isano na Ibere echuchira sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti Isano na Ibere inya isato Isano nemo Ibere isato Isano na isato Isano na Ibere eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo wechiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe. Osmo Traders Limited neduka ye hardware iyuri miyumu chukisi eko nibintu au byobwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikoburukane chirange negwikira chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebindebinge mbabwate ibintu byogutumika gukora plumbing gusekobeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chiboards buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate tiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya Old Sansora Building angenegete siniekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti Isano na Ibere eyemo kianda inye Isano enoti inye Isano nemo. Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV. Ubwansu bw'omugusi. Watu hoye! Watavita damu logu wa
obwensu bw'omugusi. Biamono mwanchu murigereria murobero nensa kya yokugocherekera litiko lya Jumatatu goika litiko lya Juma Chinsa ni 12 cha mambia goika Chinsa Isano chabono mambia kero litiko lya Thursday gose litiko lya Alamisi limanyikana tubune kenyolyo gose TBT Thursday to kwanera mangana yeli chiko gosa mangana ali tuwenete kumanya ase lichiko egere tibwenyora sense membe yeli chiko kolende twabatabikura bulitangania sengenjo chisababu kitaligo chichianyalikana mwakili ntoigo chiko ntora monyora ase studio ase agekage wiki bereiga asengenjo nigabwatiranirie na mangana mange nakiye kugera rero twagochora obe mwakili ito obe omoloyo ito ora totebyanga ayanwanchirane telichiko lietigwe goseriete erirenge tugocho goteneni obotume kibwe chisimi na bateneneri bamatemwa manene mono bali bakuyatumeka asengencho nigo chisimi chinyinge chiatugekanire ngani go chigotumeka gokora obwibi bwa matemwa ase county ya Garissa gose North Eastern bwango igantwaroche omo invigilata bane amono mo supervisor no mo principal bweskure mo banyarko bakubiko byara magega yechisimi gotoka ase nyumba ya kibara bakabiko byara sengencho nga ekere simia tokire igobon simba manyete nganki yare gokora sabo nandigo yare gokora mangana ali maya nakito kubolinga nonye na boro kigwa mpanchiri gutwara simia se chiskuru gose ekero bagokora matem telibija nakito kubolia yoroche nga emokyo yiga wizara yechisemie bwate gwetera Professor George Magoa atebirenga goikaba chikoro sirichi koligo tanga aba bantu bali bakulinda matemu gwasuane chisimi cyabo asensema matemu agokoreru esababu neri yutwa gotebiringa chisimi ngotumeka chire asobwibi tolikere kerengeri kyawe comment yawe gwetera sensemo ye SMS ose namba eyura TV yawe urabwe nambe yo ne bwatensemo ya WhatsApp bali bwate chi smartphone ose chi digital smartphone na mogo tumagwetera senchira ya WhatsApp egerto nyore keregeri kiao ngana kiayo roche ngane yo asengencho nobo maene abana bange nkokora baro bwibi bwa matemwa onyene serikali kebegete mirobiri gukoro bwibi bwo egera abana banyore chigiredi cyabo gose banyora machibu abo kulingana nobo manyibu mwana bwatekera kolera matemu kulinda bange nigo batagete banyora bahita matemu with flying colors asenchira yobo ngainereria igento kiguchikirira nonyenkaria gucha matukari motwe kwanyoro monta okore igento atatagete gokora sengencho tagutwara bumanyi goseta bwati kisemi kiri chiwenerete cyo gokora igento ekyo igatutumire ujumbe yawe enke wetera namba yesimi eyura TV yao ndete turabwata ibirengerero bibere bitatu biri abamintu batulikire bono mambia senkwana yeli tikolia rero egere tororenga ngakibara ubaroche ekerengererie keiga tigancha ke wetera namba yesimi asenchira ya SMS eyura TV yabo agoteba kurwa nyamatuta mosocho oyonere Isaac muchache mwana tamwenereti gotwale simi ase skuru kuno kubunali chikolie sukuru ngachi sukuru mchitakeiro nyanchiro chochuka koranjira na mangana yichisibia saborokiwa yokolengana na Isaac muchache otebirenga kuno kubunali chiko na nigere mamincha yeli chiko tiga bali bakubwatwa nechisimi echo banyale kwa bakuimukirwe getambukero kieli chiko Ezekiel ontiri korochinsemo cha nyamache agoteba lichikelio bali kulireta kanga bali retete kale libekwe egerero na bateneneria abambaro batali genuine bagokonya gwikirania obwibi bwa matemwa igo na bwatesiri omo waziri wechisemi asokobeka emirobiri yo tigecha ke gokora emirimo. Asante sana akorokwa Rispa Ongeli kurachisemo cha Nyamarambe South Mugrango agoteba onye yatukirenga chisimingo kora chirobo ibi ase chiskuru igombo yali chikeririe tigwe genkyo egera abantu batuara maskani asengenjo nto gwanchira na abana bagenda iskali babwata machibu atalia yabo oyo Rispa kurachisemo cha Nyamarambe ogendrete gutuma ekerengerikyae gwitira se namba SMS.
oigara obuoga gatabuna tigari chiko libe kwa bana banyara bakuru chisimi na ande no bosoku sana abana ko bana ikisimi as jiskuru igotiga egente kinyara kegosira as jiskuru boigo nara kurukuna eli kimomanya gatabuna abana gotwara kisimi skuru ayuna magoso lijiko nkagirete ndibekira na mwana tatakeri gotwara esimi kolende abaiboli nigo baikeire asibako godra abana babo chisimi tigari jiko libekwe no yogotokana nesimi eyo anyareka kourwa na goseru no enkuru aseskuru anduru matunda hate atukoba moja kodwa asomoro birwensa kate abuna inje birengere byane mbiribina eserikali nere kuirira ebinte byonsi gokorekana ekiagera nige gokwana asege keke kulende ocha samatuko amange terigoji ya ikirania magania boko se birengere biri babwate winanduru matunda wade atukuba moja kulende birengere byabuna serikali nere wanje bintu ne byakorekana imeyense ya Kenya senior nyandro awade abuna no onde imekuruchinse majirija nyama koroto hawade no onde imemuro birwensa kembe mona singenjo mwaborina haba dichikirira riretu dichikondrororo nande ningo okwa abana kisimi eba kwegorera gusena abaiboli gusena abantu kisimi yaro cyagairire ense ya sarikire oyo nsini akurinse bajijya nyamakoro dadana kisimi cyagairira abantu basarikire nara gurukuna mtoto wa Ruth athana ya inche ebirengere byana mbirina magoa tiga abirigererie mono na tanya otebana kisimi njirororo tiga ngo turarigereria igoro ya performance inseto ya Kenya message ya tinda nyigu ya kene nara kurukuna Lydia Nyaboke hatabuna bana asiskuru na bakwirira gosaria amatemwabo tikakiro montali kekeria hanyarika osoma tali erasma oibere omagweta amatemune simi yatokire tiga omonto bwate airiru egetambukiro oiridia okwana mangana yugwetera asensemeli yo mtandao o Facebook ni anyarika utume na hegenda utumekera ngirikya ugwetera senambe yeka tukubordina oroje liji konta kerigwetiwa yogo pan kisimi kara matemo agenda de inyora na liji geri gwetiwa amonto none invechire tatari ugutwara simi asiskuru fejireta supervisor none umwarimu manene kisenda mana janjiroro bono wikama chikanyaraga kubegwa anakora guchi bosio ngakie matema takero korwa imense ito ya Kenya Samson Roswa krochense mochia ogembo agotebanga go bani kisimi ase chiskuru anene mona batenelwe bakulinda matemu taliro lyo ichibo asengencho tigabaligere chinse mochonsi mbaroro bagutumika kisimi cyabo bya ine ekero bako tuguterare gosiba gocho gweteri chikelyo igolinde mbachandetie abande bali batabwati mangana mabe igotiga serikali era ligiriria eligemero bilime ngao kugwago tugutero botumiki bwechi simi ale asante sana Samson Roswa kura jinse mochi ogembo Immaculate mogere kura jinse mochi nyagacho agoteba obutumiki bwechi simi ensenjire tabwenerati ayuna mamocho tigatobwati elichiko bunalire eli kwororobya enjira amatemwa korwa senseto ya Kenya kolende bali bagutuka twarorire bakwimokeriwe gitambukiro kielichiko igotiga banyago koro bunyabi na gutara na kumanyanga mbarabya babo bwate kisimi echo na ndi mbarabi baguchitumika asenjire tabwenerati wina barochenga bali bagutumika barabutika bagendera kunya kwimokeriwa egitambukiro kielichiko Biamono ase Professor Magoa oyonere omwaziri ogenderete okora igasi yaye bwikirano nonyane mask niga kubika oyo niga agoteba omwaziri niga okora igasi yaye boronge nonyane mask yaye tana koraka ruseti igobono tigege tichikeri rietigwe egereba mwororo beri igasi yaye mbachaka kumutiringera igasi agenderete gukora no mukia Asante sana ayungati yabali bagendera tugotobachi ujumbe cyabo igoro yengana twabuli bono mambi igoro yobotumeki Susan Nyaboga dabuna abana konyo abana regisimi onyore buna karo corona yaje ta sense ya Kenya abana nigo banjire tuko somera kisimi ekerambare kwirana skuru gobono konyo abana lire njendo jina tiga abana bandere kwa ukisimi ekyagara ninse yaikirebo oyinzuza nirawo dena abana tiga ukisimi ekogarana ense nero yaikirebo ekaranga kiyalenge
ya COVID-19 umeta bana baza gitosomere mitandao gobono kora bakanara enoku atoko agate abuna abana tigabati kwa uchisimia se skuru bakorekeri basomire na serikali nemanyete ninki kingi gekwirira na matemu gusarika nara kurukuna rusi wanchiku atana shida era senseto ya Kenya talibana gutwara chisimi korende nechikateli nechibroka chiri chikoni amatemu no engoru ase ministry yechisemi amona ababwatani bande oyirusi wanchigwera atabuna abana ina no gutwara chisimi lakini mbale bako takakono ena matemu y'chiproka nechikateli akubaruka anara gukuna Mark Alex Makoli atana no toleime yumurubiri wensa kyambia mana sengwana imande tukwana korinde isimi nchigosira kero chisimi njigosira ekiagera abantu bali banjete ko chisimi koba asiskuru mbali boigo nande barabanene bejskuru oyo Mark Alex Makori otabona chisimi jogera jena nchigosira omwana generali umumanyi umwana ogesale atana injino onde ime yumurubiri bwensakya igo tubwatirane mbiyamono ase omuchadara oyimwanya mokoreta bwelituko lyalero iguru yamangana ya richi takiruchi kubegwa asense meri yejisemi anekramatemu agendrede nara kurukuna Edward onsiemu hate abuna amatemu koiberwa tari simi choka chikoleta amatemu nabokuru mwana esimi korende nabwate embinu yokonyora amasakara ayu tige serikali eranyana ke ukora emenganyi eyo ekoleta amatemu koja jiskuru au na ndebo tumekibweje simi osogo ban eminetinga chinga kichiri cha matemu simi cha bateneri bari nabachigo sangirwa cyari mu cyabe kwa samwea mbaka matemu era gosomo ndotiga mwaye nyumba ogenda se center ya matemu kari bunarenge okori amatemu bunebwenerete ninsa yaye yakoboko gose no nyine stopwatch igobono eyunere emirubiri agenda tukurigererwa abantu banyara ko bagutiga kisimi amba uchitumeka matemu agendrete kurende abantu banarire kisimi muntu nare aisako batabwate simi yaye nonyene chideka isano igoro rirenge gentongera miseti ase obugima bwaye tukumenya gose ninyare kane kurende karengereri kyao na kitoganyete gase studio geratoge some buna kwage tumire igoro yengani yuyo botume kibwe kisimi ase chiskuru divina amura kura chinsa mchanya marambe agotebani naangalia ndani sana Ndizi TV byamano ase omo oli engani yungie mware telebono mambia tiga abantu bagutuka nejisimi baimokeriwe getambukiro kieli chiko abwa sate birengani gakuganeria abana kurwa se skuru ya Kisi School mwana enaro kwa Collins Ovara ogenda to ikaransta matemwaye asichense chiga amana bana bonsi ba Kisi School eskuru ya Kereri Girls anero nanyega ni Amayia no nyene skuru ya Kenyoro neje skuru chonsi chigotoka se orogongo rwagusi Kisi na Nyamira na boigo Kenya yonsi abarakwa bali bagendere to kuikaransa asamate mwabo embe mara sidi chigiri enta kunya kobeko sita kiro chikobeko ko saro meteno aneli chikori ndendiri amangana political parties register political parties banya tabago so kuna inse ya Kenya go sei chikondiri wanjira obomo abomo todebana Kenya kwanza na asimio mpaka nyara bakorosio obomo oikabobo obomo emete kusina kero kyo oikabobe obomo mbokorosio obomo ndi yani ebyama na bibyanje ire kuchamo na korosio obomo lakini onye ebyama gete byarosiri obomo gete nebyama byarosiri obomo gete bono chi coalition ye chine obomo bwarosi buganaga ichikondiri gwanjira nga bache barosie coalition basobono for example osomubika nabo mabwaoka mbogo soaso mobwa azimio asengencho still echine coalition chiro sirine byama yogo ikeki magegete benga inche bune kyama ya DAP Kenya na njire goso azimio njibine kyama ya Safina na njire goso azimio njibine ebyama byoka na ebyancheire korosia obomo gose korosia coalition abwase omo mokonyi
olio wakonyo musubati Anne Nderitu olio romo registrar of political parties senseito ya Kenya omokonyo ye Ali Abdullahi na ikase committee bunge elio gotenereta mangana yeli chiko egere achikwereranga na seki kero kende chi coalition chitanyalko bachigo chamo airesera bakenya maisomarore abakenya banyalko bakumanyanga igonkie minute bono asiri chiko gosekisheria na bate bangate kunyarekana kurengana neri chiko ebingesembiro rora sensemo ye katiba bitanchire tiboigo inga gokorosi chi coalition na vera che krokende kore to bututukanu kiro muntate ebe na inchi ninchorire buno murai kuruo bomo bwane igobono echake nonyene supremacy powers gose supremacy battles yani ebiminano ase gose korete segi ase chi coalition icho na kigeta aberenga chi coalition ibere njiro si coalition ya mate kunyarekana igobono igo nabarabu babwatitiri chiko na rigo tebabo asengencho ekatiba nigenge kiunga ebogolete kerege ntonane ketokwanira bona iga nkera katiba ige katiba nere gotomwelekeo onyorengense nere tali gotumeka ekatiba gose constitution nigora nyorengense yuoterochi aserochi asengencho kuikakero monto bwateri chiko na mwa onyombaga buno begetenga chikuika sambi ejina Chinsa abantu banyorekane nga barageire basoire bulije abantu bakurara mapema na naro begetenga litukolia Jumamosi TV tali woki umwana sengenjo lituko kuendekanisa iko kwarore lichiko tali asiji skuru chioka tali asiji kanisa nonye mwawo nyomba no bwate constitution no bwate katiba yao eli abantu bao bakubwati omuntu nyochire mamincha barugire saine monarete koragira sambiri iko kodirigie obunire lichiko lya buno mugaka boigo wiki yega yegaro yangiri tukolia chumene itariki 15 mutienyo yega niyo yarenge litukolia lia World Consumer Rights Day litukolia ndora consume binto batakire kuma rights chiabo nimete buno monto karo chikogora nonye none simie turu kwanira no bwate rights chiao igo lituke wiki nigo nendi tukuria chuma ni oli alengeli tukuria Consumer Rights Day yani omuntu oli okugore bintu tote consumer no muntu oli ochogore gento kiria ocho consume osikiria ocho gotumia sene simi go sene mugati wiki nigo yalengeli tukelio ligo yalengeli tukuria Consumer Rights Day kero muntu atake kumanya obwene bwa yembro byo kero ocho kugore bintu no ne kero ocho kugore kero lituke ndia kwanire tumono nkie kero ocho kugore kero na kibunigete no bwate right yote ankibunigete omugati no bwate right yo kuma chitariki o expire iwe wige ntu akwana ensenja serekea go senja inyora lituko lia World Consumer Day asiarenge yali go create awareness go so manyi omanye na right ya onerelie benefit nerelie yo kumanya mangana ali o consume metekiro mondo no ene amangana yestima ne consumer amangana ya amaji ene consumer no tekiro kuma right ya ngakino ene karo amaji agusupply tena ose wasco gusi water and sanitation ngo supply ram amaji achire gochi kurwa sikitacho kiao right kyo bwate kwa gororo mugati oyo ningu expire chitariki gose bibande byale ko babitini meni go bire bibande bine bire 10 right yawo nerie igoli tuko wiki ye chitariki 15 botambe kiro mwaka mutinyu gatatu igo yasera ke gose yenyuro lituko lia Consumer Rights Day nande yenere ngana erengi tekero monda sengenjo kero monda ne consumer njene consumer oyo ne consumer producer ito ne consumer nae mwago gabwa sore ne consumer no nyana mabero ligetio monto kende yonsi keko gerobo mabwa bugenderera go ikotume kegente kibo mabwa bumanye ko genderera mboyene kyubwate ekero gutumeka ebinte ebyo kana mangana achire bobe nka yogwenerete guchakera kwa bwate liororo gwachito kalia maraboni kwa gurite chire nda ya gusalikeire ayebune consumer mboyene kyubwate nga yogo chakera koliyo customer yao yakonerati wachire kwa gurire risasiri sime gwikire nyomba kwa nyorire lyakorire bya mambia elia akuriro umuriro nga yogo chakera igonga abatume kibonsi ipi mbabwata wena bwabo elinari tukolia chereke ulituko chidari 15 ko manyia abantu nako basemyanga as much as ogotumeke ebintu iga sense ito ya Kenya handi no bwatu busibole ekera mangana achire kombo gusano nyene ekera mangana achire bya no bwatu busibole bwo kogenda ko
komanyanga ekena kikiaba ekenki na kigeikira na kiako gare kiombe kiroro kigo idhinisha no nyine bintu to gutumika ekiombe kirigia KBS amini caps ya kegwetia gente ke bono nyini echimbi yachira abantu no bagutumika maguta yega mbiara abantu no bagutumika asigika ki asingencho gento to gutumika forever nkibwate duration yae ekero kiwikagia salika kere gento gia salikire na kyubwenerete gukora igo abantu mbase migwa omuyigo korekana ta county ya Mombasa se county ya Mombasa unyerubuna no ne constitution ya Kenya constitution ya Kenya ni bwate amangana consumer rights as in chapter 4 of the constitution no irabu nabo kurigirelia onyenyo nabo ko yesoma omayena consumer rights kia bwate consumer dimeda somono beke gusine mu beke osino muntu ryo gutume consumer no mutumeki bwebinto ne bwata abuna consumer have the rights ya goods and services for all reasonable quality yani gento ke bwate quality ngiya manekero chikugora egento gokonyo aleko konyo legento kere ke bwate quality ngiya mwete ntubwate quantity ne quality lakini quality volnere korali geli umete quantity no bonge egandra boge kobe kengi tote omugati na boko ba chigram 15 lakini oromobe igora kintu korali geli ni quality yegente kyo arafu maudana there is a consumer right to the information necessary for them to gain full benefits from goods and services umuntu kanyarega kumanyo manyi obuya igoro ye services amone bintu biri akogora kurwa chiduka boigo to the protection of their health safety and economic interest egente kokugora consumer right nere na ungakono kwa kebe kente kerunge akaro gutumeka gusoko consumer cheso mubirugo karo kwa gurire gento nankuru supermarket kuika kebe kiya igono bwate writing egento guchigora nekiya kere ondata kwana ligento kebe nakyo konyorera amachiko naroro nonye nabantu abaiga babwate obonchule bwabo osene supermarket osene chiduka igo konyora lichikondiro babwate limo bagoteba nga fast in fast out ono mne supermarket na kiako gare bintu bichokire iga guchimaya ngwanya kweboli wae bichokire line bya biri bigochikosala kege tambe go biko bakoru magega kabisa ebiga binde byaba gocho mutu egere byagenda subwango byatumekwa egere mbiva west igobana karobana ne supermarket karali geringa eyogati ni chitalikire ngabantu baragonya banchite yogati erabna yikunurega onyure tutete kumanya gose nkoligereria ali chitalike igobana okira abantu babwata machika bona kiba korobone bwabo egere mbona li omuntu egento kere kebe asengencho kolengana ne katiba andali chikondro lita lirendete omutumeki bwebinto ao aisapanyana kwa mona irigente kebe na bwata obwene bwoko genda na gogosoera na handu mwaka na chibasti nyinge ande na bora sikiruna ne biasara byawo ngaki igokare konelia abantu chisumu nkwara nonye na masi chi company ao amasi yokoruga ye chi company chitalinke akaranya ko bakawutine ni wanga talimaya ase afya y'umuntu omwanya bantago tumeka nonye na mafuta y'ikinyini yali atogeta support ya Mombasa alenge bibuywe binge asaligete alingi uchuko ba disposed serikali garuye kuronga abantu mbara agura mafuta yumbara yatumeka nale bage sukali ndiye within sukali ya big mercury abantu karobwa sana na ke mercury nande ya so boneri alenge consumer rights gatwara kumanyo bwene bwituna ke sukali yekere kile mercury nande bote na mercury ise kunyu mercury naboko nyorana yago ya sariri mobere o yona lokoro bintu mbiri no na bakenya tu anyure binde etu a consumer vitali bia tutaramano neri chikulito ndiriria seme yako mangana consumption ekero kwa udege ngaki none listiriri ekero kwa jire kwa gorere bintu no takiri kuma right ya ngaki listiriri ekero kwa liewa ngaki ubwato bosibuli bwa ngora aligiriro na nechibeza nyona egento kiriki ali kiri shiringi 10 lakini asiristi igwake gorere 200 igo litugeria consumer no nesti mango takoro mayana motinyo na tumia chi unit 10 lakini abantu meire na nigo ntumia chi unit 15 ose unit 20 kwa makobwati no na maji ebiringo jerinde igoro kwanyaro utumia chi unit na chochi amaji ose 10 liters maro bakora tere ko tumia 30 liters igobono litugeria consumer rights day nigo yalingi kunyuria abantu igoro ya rights cyabo obo maene bwabo asamangana ebintebi bikugorwa kusindo birito gutumia kuna umwananchi ukawaida
igo bono mwanchu murigeria igokera rituko sense to ya Kenya nkonyorore ngochengera bari gintu gete kirio tamanyeti lakini wetera se mitandao bono wetera se TV wetera se radio kwanyoro jumbe yo mbia mono asibali mogendete kulika asekerengera keri osenganerie nkwana eto litikulia lero igoro yeli chiko gwetiwa eli gochegokea ni obutumiki bwechisimi ase chinsema matemwa manene agokorerwa anene buna bona matemwa KCSE agenderete sense ito ya Kenya engima naraiga akuruko Amon agotebanga agosabere skuru ya Riambase Amaya inyariko bake gokora bya asumwa koyo iga oyo Amon iga kuri gokora chinsemo chia kigati mbia mono sana kurukwa Samson Roswa agosabere skuru ya Tendere Boys Amaya mwalimu aro manene bu academic teacher okorokwa Joash Orina ogendete okori mirime ya agotebanga skuru eyo onyeganiria Amaya kigima poigo narige yokoroko Maria Ogao igakuganiria skuru ya Nyabigena Boys Amaya yuetenere no mukonyi bu mwalimu manene okorokwa Joseph Nyapeni agotebanga agusabira bamurabo banyabigena Boys banyareko ba okorabya ase amatemu abo ayen skuru kiye gosokuganiria Amaya enyara okorabya asa amatemu aya akirasi 12 ekerogo igotibwe benkwana elitikolia lero igoro yelichiko gwetibwa asobotumeki bwechisimi mbuya lichikeririe tibwe chisimi nchiba ororo ekera amatemu akoreka asengenjo chatokire na ichigokora obweyi ngala nyo tume ujumbe ya witera sidambe yira seskini ya urabu sara mangana onara renowned businessman orenge powerful asense meri se moi hera partition Jackson Kibol ni ganyara kago sirio bugma bwaye osiniga kule korenga ni familia ni kete abono mwako yura rwalira se kitambe ko ni ga timugete korwa so bugma bwenseye mwete na denero rikonye chairman ya maendeleo ya wanaume mwete enseñar kana mono na maendeleo ya wanawake ya ingiri maendeleo ya wanaume omobono kwenye nerore chairman ya maendeleo ya wanaume asensito ya Kenya bono ge familia enkorerere ngodrombiere na niganya tekao siyo bugima bwaye numete na mugako na bakao kwaneka ase vyombo vya habari igoro ya controversial igoro ye familia yae amate yae runyo amanjumure na pokonyora na ba controversial sana mwako yo Kibol kurinde ni gobona nyande kago siri obugima bwaye ayuna ramangana abete utukubu okira rero igo mwaka Kibol na nyande kago siri obugima bwaye anigo unyore na chete kugamba ke koti karire daba murabaye ase koti igoro yendemero kranyande ga ko ba effecti nyande kago rusya murabaye kurwasi endemiro ebwate chieka erweyamo chimibere nemerongo chimibere 1240 onyorena na ba controversial sana asenseito ya Kenya no mugako rengo mutingu sana akeboni ganyare ka usiro mabwaye nendo ni tugutuma makompeito kuruensa kiuja se family yo muse Kibol konyante ka usiri obogima bwaye oyikonye he has been known asoko chair men's conference onyorena omwakoria abantu batwarte conference azense meyo omugako yo tamaitu bienero yo rase TV ya omwanju muriria nere nyamira ntotwarte conference ya men's conference kauto tukateba nero de chema nyuruna basubati wono munyakero bobo yina baracha to ke men's conference mete men's conference ya jete magayo korekana buna umwana munyaruka osomo subati konyorobere empowered marasense ito ya Kenya lakini bono Kibol nera tena yaya abasubati mwanyarire mogo twengera nera gachaka na yaya goika main conference chaki wa sense ito ya Kenya agin time tinga konye emesangirikano ora kolriga kumira nabaga kakorwa ebiriro byabo gocha conference yo egerna barobo banyalko bakuinyorwa na maenenga ebyombe ebingi nigo konye byeso kirose nigo bigenderete gwesokia na kwegerera omwana munyaruka igo no musubati umungina kero kende bagateba umwana umurabu ibiru magegara lakini gega station eto ya Ndizi TV nkora tema tole sana twaleta nonye nabateneneri byombe bibiri bitenerete abana bwa mwanya bantu mtu abwate kyombekemo iga abaliba tenenere na Dr. Walter Okibo
abichanga onyarko bakagukwanira mang'ana aboy child rigase studio agatebange byombe byo bado mbireba mwana mumura nerirende tubwate myth nga mwana munyaruka nere kigimo okurwanirwa sensito ya Kenya kurende tiga tumusabere amaya gusomutimo kumuya awika emambiri enjeno nyasaye arakigetureri kyaye egero tumirane mbarabare ye nyancha egero tunyale kuba tukumirana inde gese family mugakori oranyale ko bagagutura chi controversial na mayene nonye nere n'umurugi oye bagaikanie kigambiro batagitamangana yetalaka guse divorce gutigana kurinde gikire ko babono nigo tugusabere family yune yamateyo omorembe chinga kichi chubukendo asengwane litwa bodi tangana nara kurokuna mumanyi esironi ade abuna haya gisimijiro cyo abana ngakiba kwara bayikase skuru igo ngakiba kwara bayikane gisimije jase skuru ekana kikwirira nonye nebintu bito korra giskuru kigwika cyasambwa kyokwera nona abana ba communicate gwetera gari na aria igo tikaba ibori tubwaterane kwenda kina kisemi ngo skuru gire bosyo kisimije liji kuribe kuri kon litenene kabisa nara kuna Lydia Nyancha Auta na injiri chike na libe kuna bondo chembosa ekiara machiko nara bekire asensi yetu ya Kenya atali kubwatiwa asense yeito ya Kenya atari kubwatiwa Lydia Nyanchama ogukwana mangana yo katondete kunya konsange birangere libya o manjumuriri kanya ko bitoma sara entwara na ensemo ya chubiri ni gobane de ko murushi mukonyi muraibwe ense Dr. William Mutokuru obisi anene karwate abuna bona eretari mu bwatani uchupiri igaro mu bwatani bwe kyamagia UDA kyara nanya tekago tiani gubene go sekago chorubena chikuruke bendere ye kyama ekyo gwetire kyama ya chikuruke bendere gwetire kyama kya UDA ntorana bono nonye aba kioni nate abuna ya ni gata kire kuri sign koru obisi ba umeranete babwatani abo ba Jubilee bagote barende obu amate konye boraro gati ya Ruto na Uhuru ne kyama gya Jubilee kole nentwaro cyo bwa matovu mbwerete litko lya Jumatatu kero anyara ko bakagutia ni ukoche kwirukia obo mobwe bandera ya Kenya litukuria chuma ina yale ngitukuria chuma bono lende ekero muntu arure bena sekia meka mochire kia makiae igobono bwa mate bwa kotriki wairire bona kibago teberanga onyore ngo muntu muya omanyeta mwana democracy mwana muntu bwanchete ense aye kangarende bwetigirie emirimo buno mukonyi bumurai bwense sengenjo naro cha batamandi bago tebanga igamenyete nonye nenyomberi ya kare nigere nyumba ya serikali tabwene tikomenya aroro asengenjo bono nigaro murai wiki ya making ngao ande niga kwamiriria serikali chinsa chinde kero kende otebanga serikali ya kolete bya setamu entangani lakini bona setamu ya kabere serikali nigo ya kolete bube ekeraro mukonyi bumurai bwense kanga niga gwenerete kwigirira serikali eyo egerete abwate chi advantage ne chi privilege chiri akonyora buno mukonyi bumurai bwense na kibono bakumetinga rende onye gokoria serikali ya ebigocha elie kwete mirimo rende ajane ya kioro bisi bakabona gento gokora etenenie asengenjo ready kwa nyorre egali ya enya egoche gokuira gwika asobochori bumwaka oyo lakini rijike na lali ngubwati gurire sara tinara jigori kubwati kwa sinsi ya Kenya nene kero ligo tebe kana buna ekero muraya anyarika kunganya kurwasi kyame kende go anganyiri kurwasi kyama kirikya mwirete parliament osino na assembly osandons ni gata kire gwetigemeremo chikora cyarangiri kwa sensa meyo lakini bono ntorara bindige kwa kana sinsi ya Kenya nyure no eno musubata isa chumwa niga chordune kyama gya ODM go jase bunge kuri niga beiro mubwatani gwe kyama gya UDA samatuko amange onyuruna no mukonyi bumugabana bwe county ya Kisi oyo korkuchwa mangi niga achoretu witira ticket ye kyama kya ODM gaba kwodera no mugabana bwe county ya Kisi James Ongwae kurende tokarara kanganya go ODM ndakanganya go UDA ande bonande igoro tukuria igoro anya tega korwa uchumbe abuna ni achukurwa negro kyo senator witira sikyama gya UDA bono nturara lichikerio korana ndo ndira bwati wa senseto ya Kenya unyore no yokurigero kyo bo senator se county ya Kisi wetera se kyama gya ODM Richard Munyongo yoro mubunge okituja South iga choretwe
bene ni kiama gia Ford Kenya kwa na sensemo yebunge kuwakilisha ndo bakitutu jaji sauti na ndwara na sote kiama gia ODM ndura ma bene usina emetekero ekero ko nganyiri kurwa se kiama kirigia kwirete ase assembly ni gotia ni gogwetie mirimo ebachori bwarangiri wa sensemeyo bono ntoma etina linchi kirigere dia bwatwa asense to ya Kenya gose chibasu samanyantenge alina ara kubwatiriwa arthari kubwatiriwa chikora kini ayogo sensa linchi kuni gori goji dio koboko kwa lakini mete ekiombekeria political registrar of political parties nkia ruteri baganga ayeto ko ba mwanachama wiki amagete onye bado tora cleared ngabono kwa rure kiama gia ODM bono gwa soire wikiranu ekiama kia Jubilee asanga defections chirocho nenjirere ya butambi usine kawaida akarorojenga wochia bol ninche mfaulu igobana karo monto a defectory wochia segete igege ntoge kubwatia no konyora full membership nga njeno monto wiki amagete wetera sema ngana ya jifomu na masakara karo kwirire ya registrar of political parties metenge period nega ndrete gatia mbaire libaga mbaka goikake angomo eri bomotinyo yo iga gosomo chaka no bomotinyo kane enyorenga onye kwarenge no yo ODM okaenda Jubilee ebenga kwanyore membership yao asikia magia Jubilee tu yoga ali asikia magia ODM otherwise bono iga nonye kwarure kia magia Jubilee wachire kia magia UDA onye tora comply ebne lichikoli goteba gwetera se ebya kyombegyo koliki ebyama bado ayego gwasuka uchimoino gaiga lakini toraru to gotika kobe member yekiameke initial chama ekero kobe member neli gwa gwatire machiko nande kwa very cleared ne kyumbekia registrar of political parties na bonkagirete igo igo bana aba bakunya kogenda egento gekubwatia nko ganya bale fully ekero babwatire lichikerio bachira ali obisi ebyama egere omontate benganche bone membership card yane ODM yeye lakini nintagete bono kugende kiama gia Jubilee esengencho iga umanya ko ba cleared korole ekero mwana bana bakairire bitabu chiskuru igo koira ni getabu keri kwa ba cleared kwa makwa getabu ekingao igo the same rule applies to abanta babako nganya ko chibya mabinde binge ena maene mokonyi bomo governor Josh Mangi bono tali kuchikoliki kero kyo bo governor na inde asengencho korwa bumagega ne kiama kia yani goseno bo governor akoligi kolende litkuligoro nigatebete nganche igongo pimo boromba nabo pimire narorenga abo senator ningisaine ande nchene mo litigango nke bintu biche ase county to ya Kisii omoyego ikiranetwe no mobunge o machoge chache Alpha Miruka uyobo igo ogochikoligi boigo nande ekerogo kyo bojumba sentunde ende ya Kabere keroba kurwanirira na Matoke Abdalla Matoke amo na Frederick Mititi na rororo kurukia makia UDA manyeta chinse chia machi mumbu waigo mangi na tebetengu che bali kumusira Ezekiel Machogu oyu kuligekero kyo governor county ya Kisii gwetera sikia mekyo kia UDA abwasa tebetenga nere bona uchigusira na kwene kia nga onyorire obo governor obo ekerago konye no deputy oye ogamba barorenga ango irabale kirogeke gosenga kigucha yaba bona na kithor ko borina lichikoro jingo bati kurira lichikeria bati ubuya sense yeito ya Kenya alina kila monda go defect kurwa sikia makende uja sekende kya dro jino murai bwense emokonyo bombara bwense Dr. William Mutongo tebwa na bono kikwanganyete koruga gwachira sense mo ya uda bono igo bono neta kirurisa otigemeremo igeminatina abana siasa na bank batakere gwitigemeremo egano Professor George Professor Sam Kengongene nanyateka kurwa sikia ma nanyarteka kurwa ase kiama gia ODM ko gaso ase kiama gia DB igobone minetina kiama igobone ne minetina abono ongene na rute kiama gia ODM onigani ase kiama gia DB Kenya lakini DB Kenya bado niko kire asomu avuli wa Azimio la Umoja na ndentuma eteno monto ODM urenge igobono taliare mono kurwa ase aso murengo likonyare kurumagega asengenjo DP Kenya lende inkere kia magati bya mabiri yange wetani bya mimerongo ibere bire asilia buri ria Azimio la Umoja nande baiso kubwatia nga bantu mbeti yemeremo ngoyo rura kero kende mokonyo murai bwenso rure Jubilee bono
na wenderete gutiga richiko nande chinsa chindiri gocha na richiko ndirendete abantu by the way ande ndimorendete asengenjo nachorire kikatiba ande richikeri elio na ritumegete komochora kumubeka service eliale bono gocha komorusia nande nga wetigi asensemende chikondiri kumwanjereti giemero masengenjo nachorire na wate mandate eli yabana inchi bamwegenete bakamochora no muraibwense lakini kare mtu bya kongire na boko design aroli chikoni nyende ekero kwanjira ose anchere bwekanga bono egase jabona arosire na bongo koraki na bongo tiga igona bagwetigere muno yondo medene tigetie meremo the first vice president of the Republic of Kenya Jaramogi Oginga Odinga na nyarika kagwetikie meremo ekrate na yaya enja sindiga yankongeira kegero barengino mugaka Kenyatta ni tigetie meremo ekraro jenense ya biru nande abantu bara ibense chinse che kombana baro betigie meremo ne birake munaro renga sense gete akarabuna nere na ense ya biru bagetigie meremo ekare tigetie meremo bona kama gocha kwirina koligie kero kyo buraya sense ense ina demba moete ekare tigetie meremo baka abande bagwesamba kero gende baro regasi yakongire baraikirania bona buno murai korwa sense ya Mongolian egento kenga bune kiga aetonge tipo sibu press conference yasengenjo ngatarakirani mangana igo kwa hiari mokonyo murai bwensa atake gwetigie meroma yarabweka na bikunyarikana lakini kumubetereria ngatige meremo nkuira narase katibeli ili mwate chinguru echo anyore okobetererio gwekora achekaro nande iringane rireikiwe ase ebunge yakere bunge baraji bake photo no confidence bamwakere na bono ko masoktur ku robisi na liara soki ku robisi lakini nande yali saini lakini yarabye ko munyana na kagendete ko teno muraibwe mokonyi muraibwe nsale na bako gendera bono na berego igobone milite keromo kara gendere goika security neroro igo bono Kenya neroro lakini bono asiba ko momochi neli na asiba ko momochi neli na ingia kora ago criticize serikali agora gere biara serikali yu erarime kange ebinte bi karo biko genda kombo kanga nero yomo muno mubwate ni mekegima ogwena takoreka bishe binte bitagotenaiga oligereri korwa 18 otabanga gintu keringera koruga kali mega bwase serikali anena mono na kindo cha babwate ni korwa sikia magia Jubilee ba komo machanga inkirende okoliera nande goikagaiga no tagete to liera lakini umeto korangana ne lijiko umurai umukonyi umurai bwense Dr. William Ruto ise could sign boniga igo wono uru tariko nya privilege siria ko nyono mokonyi umurai bwense igo wora karau abanyanyimbo mbake abantu mbake ni garare ndu bona former deputy president of the Republic of Kenya ise could sign boniga igo wonere bintu mbiraro je na advantage no monto ni bintu mbirago ri no monto na bwate stine role monto kabere pasu ya kabera sensito ya Kenya boniga igere tu bwate president ukatwara deputy president alafu ukatato kama chutware speaker of the National Assembly nero oyo gatata sensito ya Kenya ikobono lichi kondi mwanjerte na bako akwendera ko bobisi nando jama tuka keire uja sobo cyo bonne matuka make 143 around 143 days uja sobo cyo bonne bo mwako yega mwanjumuri ogenda gutubwatia tokana sumutuboko moke tokwirna tumajugo ko rumuro rwensake aya Ndizi TV ubwansu bw'umugusi obwate asemi mwabo ya buno wakole mu maye gwarangiri setani umugiro atari mu mako ba umugiro namasikani tuna masikani magusikana no mongina nyoko byara ugo tego ko tabangara ko aitensemo bona ko gusarichi ko gwakorire muma ikiare muma gego tanyuma jeri ko kuri asarigu tukibiru tirena kwa pata kwa tukutokora mu ngai no bigaje utikoro oria bagaka ni ntonkire mwane ni nkimondorere na boko konyeka agotaisa tine kindu suki mu wakorere tu Ndizi TV
ubwenso bw'omugusi nigo bono yakionikira ndekerene nego kurengera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogo nkorbogusi neji kaunti chito etanaine buna kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asede kode ya Star Times Channel 195, Go TV Channel 824 na free to air decoders, Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore irio yao igo ikoye nyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubiri emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomugusi. Sabaria yichi kilomita chinyinge ni yego chaka nekerengerelio kyo gikubikira ubumukia yaunchuka nakoba obwonchoreria obubokororeka asumurubiryo bw'esabaria y'obwonchoreria nigo tukwimanya amanke igoro y'ogo chako obwonchoreria koremereria na boigo kumanya ebitango biria biraroro boigo nigo tukwigira igoro yabaria baikiranire neganka yabo y'obokoro obwonchoreria bw'ebirenko bigoro mwancho mulina kwaria ririme y'omurubiri bw'esabaria y'obwonchoreria omurubiri kwayo tunainche Ndemo Steven umerana na Steven Ndemo kirarituko rya Lamisi enseye muninsu ya Maragoba na boigo mwiroro rituko rya Jumatatu Chinsa Isano ni Ibere n'ikidegeka 15 cha Mugaso imeya Ndizi TV. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura y'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigereria kuro chikaunti Isano na Ibere echo chira sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti Isano na Ibere inya isato Isano nemo Ibere isato Isano na isato Isano na Ibere eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo chira nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bw'ekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe ine nobwatu muchando bwa maiso gose nomanyetundu bwatu muchando bunuyo enyagitari ya Kisii Eye Hospital nigekurupo karali bwensi bwukuruwa lya maiso buna eye consultation kubweni ya glaucoma diabetic eye complication kubara maiso kubwatekana na barubu gutwara kimashini cyekerero ecyukobara enyomba yogukorera kubara guse theater yekerero boigo abanyagitari bubwate nigo bubwatu bumanyi bwigoro muno ngokora bali laser treatment na corneal transplant boigo mbabwate duka yoko nibirori bya maiso neria ya mariogo babwate asabaruiri bakobera na kurwarigwa na boigo bali bakurwarigwa na kogenda chinka cyabo nkwegeria barabanyagitari igoro ya ophthalmology nkwanchira bale medical insurances buna NHIF APA UAP AAR Madson nechinde chinyinge batarire asinye gitari iyo erime y'umucukisi magiga y'izukuru y'oburoso ya Kisii Primary angena Kisii Stadium na buku bakiresime asinamba enoti Isano na isato Ibere enoti isato eyemo kianda inye gose enoti Isano na Ibere Isano na Ibere Isano na isato enoti Isano na Ibere enoti kianda Isano na Ibere gose enoti Isano na Ibere enoti Ibere Isano na isato enoti eyemo marakabere kianda isato Kisii Eye Hospital, macho bora, maisha bora. Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijwiri miyumu chukisi eko nibintu au byobwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikoburukane chirange negwikere chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echo chire chibakuli chichicho chisink nebinde binge mbabwate bintu byogutumika gukora plumbing guse kubeke mifreji ya mache buna chi pipe na boigo ni chita
mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire ase duka yabo yera se nyumba ya old sansora building angenegete siniekenene gichigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV. Ubwansu bw'omugusi. Bewana majumuri karanda da kubati umur berbuin sa kali tukuneri arami isi karanda da kuadra mangara mangkan de kotor kumur kagero yedi jiko dita kete kuetu ime yeji skuru na jisimi nya jiko panwa anene asi skuru karama tema kore kanama nene hayani kago chama ga chumbu wasiri weji sem professor chumagoa anyar ka te abuna work wa bank ni go bawa jisimi asi skuru ye ire buna oboiberi bwa matemwa nyari bokoro kana chinsemo karate te buna chibi chani go chikari kwa asama sakara ya kurwa matemu atumu jinsemo asibono bade nimero ni sikobegwa ini yake gutanga ubibiri bwa matemu anekro gisimjira to kasiskuru bayo twakwanira mangana mange twakwanegro ya consumer ditukuria chuma ene ensenya ke go chengera dituko ya consumer world consumer rights day karo monto da kiri kumanya machikao go se rights ya onire karo chukogore gento go se karo gwatumire gento ase nyomba imwe aho se gwachire kwagorere gento niriye none karo chukobekura maguta yegari utakeze kobekura maguta kyokobekura namayale go se twara kwande binte binge boyo twakwanire rights rights njiro monte karago chenche party twarorena no muraibwense makonyo muraibwense natakete kuru obisi ekara ndo akumatena bona ali saini kona ni koma serikali eliari tota kumanyambo ene kibore ekero monta kumanya kurwa sekia mutwarire no emangi nanganye de kurwa sekia makia ODM nande oja sekia ma ya UDA yona manga korekana to mujumbe ya karutire tuchikokora sara nombale batumire birangere bya nari gutumira garangere igoro y'abana siasa gochenja chenche byama agoteba bwakire Brighton na Sara abana siasa nigo bale very dishonest nigo bakora ibintu binde asogututerare lichiko nigo bakurwanirira wose they are fighting for their interests umubwekano no mokonyi bo mugavana Joash Mangi he has no ideologies akobwati asengencho murayo muyatako basikia me wiki ya kabere ureki kiameke ngao wiki ya gatatu nigo ureki kiameke ngao ejo kolengana na Dodwell nigagoteba that is very dishonest and direct disregard of the law kolengana na Dodwell yagoteba nga ekerore honesty nigo basikia makiao no matter what tari konya koimoka kogenda konya igoro ODM wanjito ODM mambiende gwasukirwo chikia making out wachakire kora meke igobono bana siasa kolengana na Dodwell agoteba mbali honest abange babo niko bali dishonest abange badani nigo barabanje bayanje tibuka abanyene ime ya buka abanyene bakuririna ebintu birimbiri yani kiri umwana siasa ni gata ketekeriye como fefa kiragecho chingego ono manjumuriya nara ukoteba buna gwetera sense media YouTube ukoteba jisukuru jojo tikachikani we amangana yegisimi mono ekera isisimira jigosalia ematsemu ekera serikali manyete boygo ningi ekogendera kunya kuwanchira abana gutwara kisimitiga kisimi cyeseri ukurwa siskuru anene no nabo basabari bakorenda matem tibatumye kisimi cyabo boya abarubutiga barigerira guse bacunguzwe asante sana Linet akwanire skuru ya Sameta Boys skuru ya Sengera government Sengera parish amatemu amaya kero bagendrete ko yekaransa igana nda kusabira barukiwa bonsi nyasaba afingiya mwe naigu mwateba barukiwa babiri ba nyariko bagusiria magima igotogoteba pole
tiga bari ndubuya ekare bakora matemo abo asinchira yoboikirano bia mono sana asukuganiria chisukuru ao Amayia kero bagendete gukora amatemwa na intu buna Ndizi TV morobuli bwenza kia ni otukubaganiria baroki gwabo Amayia ntokorosa kubaganiria Amayia sengenchonga mo goso rinelite muri engencho asobogima bwabo igogo ikatonya kubaganiria Amayia ndwaro chichi message chikorokoro achinsa muchama chingumbu yabo Kennedy Gisemba yabo David Kimori bagote banga baroki wabonzi ba form 4 na barabokoro asichinsemo chire bakuwakilisha Ndizi TV babaganiria Amayia samatemo Mbia mono majumorire bono njinka kijendo jinza jitu cha mnyokire mono na ndio turakubona gento kirura kan tukwande asensa meri eri chiko na bogotoma uchumbe ya gwitira sinambe yere gorabu otena yaya ntoka ni turakwanda ginto gete ose eto kirura kan tukwande asensa meri yeri chiko eriro je ko mineta ko sego chandete na bogotomera uchumbe ya gwitira sinambe yotena yaya weekend kwanda ngana gete turiyo mo wakiri nitukwande ringana yeri chiko mona katotake kumanya majike kiagara ekauta itiri chiko ni gore nyora sabe mweta banta bangi kwenyoro naboko wanu maitiri chiko korende kwanyora na kwenyora sabe kolengana ni okwaribuna maite no ne chiko ndi abegiturie mask kwanyora na bantu bali bakabwali kubwatu goro ye mask lakini bano lichike ndi aro sezi gwaro lakini bantu bali bandrete kubwati machika yuna kubeke mask una na disabikirire go somo mboliote yabuna church professor church magwa tanya kurus mask ya yaro na maene ero mwasiri na ro no ne krau kwana era ni kamintini te mask ya no ne krau dijiguria ro situ gorro igo tampoco tutaina ichikoki uragan tu kwana de weekend gwetira sinamba ira siskini ya nyoro ne nambe ibo igo ni gera sense ya WhatsApp kera ensengo ya usukero jase chinchera chekera tu wakambia mano ngchukwa singchukwa na liba gali ya ulia bene ko bamone ndu se tu gacha gete chinse ko na ibere oika bono tu ikere nyoro na oyolenge maega origere na chibije na mariyo kya oikere asenchera erendonge oyo mobieka John Kibati oyo akigishina chibije cya oikera senchera erendonge na mariyo kya goichere ase enchera erendonge gwetira somoro bero bwensa kyabona mambia tokote bana ndi atonyora ne mambia ichuma ni orikali tukuria free friday litukure mambia karotoka bwato musani go musani no akale studio litukure mambia tosuka ena erensa kyo bwansu bomba gusinka otebo tabu negente kyanekia negente gyansu na niyo kigotoka imeya Ndizi TV ile dariane Brighton Makoli Pia mano kigima na ndonyo koromo wakili otari busy skogalia ogwenerete koleta guso uganite koleta bumanyibwai koro yeri chiko asomorobelo yiga okora kekera litukolia Alamisi twakwareganire na bogototomera SMS gwetera senambe yera TV yao na boigo enjira ya WhatsApp ototabinga no manyeta mangana yeri chiko no mo wakili ole kero kende tori busy na bakonyora chingaki bas na bogototariraga iga egero tunyara ko batokwa abagusi obasemia gwetera so okomanya lichiko tiga twikero mwale bolitkolia rero igabo kole ndimirobule ya Ndizi TV negenderete amangana mayana aroro nimirobule ndemenge igoto baitsa gusuka aigana onka aigana onyumba obwansu bomugusi Ndizi TV koroge gase studio nchini gonkor kwa Sara Nyarangi ontita